Lôn ayah ka na pujaan até. Pat kameuturi aneuk? Bak Facebook ayah. Hari ini kami sudah mengikat cinta ayah di Instagram. Dan insya Allah 2020, akhir 2020 menjelang 2021 kami akan menikah ayah. Geujaweueb lé ayah, "Aneuk meutuwah, meunyoe kameuturi bak Facebook, bèk tuwoe kameukawen bak Twitter. Meunyoe deuh kameukawen aneuk meutuwah 2 thon, kameukawen 4 thon hana aneuk keulom, bèk tuwoe kabuka Play Store kabloe inan saboh. Meunyoe kira-kira aneuk meutuwah singoh kamuak keu lakoe keuh, hana galak lé keu lakoe keuh, ipoh keu lé lakoe keuh, bèk tuwoe kapeubloe lakoe bak tokopedia.com." حي على الفلاح. Mak, teungku sekalian dirahmati Allah. Bahagia hati lôn tuan lôn kalon, meunyoe untuk kawasan Pidie nyoe sangat-sangat meriah acara memperingati Maulid. Na gampông-gampông laén digantung payong, na gampông-gampông laén digantung balon, na gampông-gampông laén geugantung, apa nyan, sudong. Meunurot teumpat, toe ngon laôt, toe ngon krueng. Na cit nyang lôn kalon cangkôi ka gantung-gantung di ateueh. Meunyoe hana kong taloe beureutoh ulèe nyan cangkôi. Tapi malam nyoe alhamdulillah lôn kalon taloe meureuet-reuet meugantung. Nyang neukalon panggong ubé teuh raya geupeugöt. Ya kan? Droe nyang likot na nyang peugöt lobster. Droe nyang likot lom peugöt bieng, ya. Na lôn kalon bak Facebook watèe posting lawak nyoe. Nyoe malam nyoe bang-bang. Tapi nyoe kon kupu-kupu malam. Sabab kupu-kupu malam le that di Aceh lawét nyoe. Apa moleng? Laén dia. Iteumeung inoe, iteumeung idéh. Di pemerintah tu lagèe buta mata. Ka malèe geutanyoe ureueng Aceh. Jameun-jameun daerah lôn tuan di Panton Labu, watèe mantong ubit-ubit lôn tuan. Saboh, dua. Watèe ubit-ubit ulôn tuan di terminal Panton Labu, watèe lewat ureueng-ureueng inong geutreun dari moto PM Toh. Mantong lagak-lagak PM Toh, kan? Kurnia watèe nyan, Pelangi, gohlom na Simpatista, nyan baroesa join awak nyan ngon awak tadi. Treun ureueng inong nyang pakaian nampak aurat. Peue geukheun lé ureueng daerah kamoe? Wow, barang Medan ka trok geuh. Jinoe tajeuet kheun lom barang Medan di Aceh. Peusoh-soh sigala roh maruah hana jeuet kheun lé malèe. Barang Aceh payah kheun, man han tajeuet kheun malèe, adak han malèe pih payah takheun. Mi meutuwah nyang mubahgia, peungalaman ulôn tuan 2 thôn nyang ka u likot, nyoe berbagi cerita bacut. 2 thôn nyang ka u likot lôn dakwah di Krueng Raya, Aceh Rayeuk. Acara Maulid cit dari sinan lheueh tôb acara teubiet woe keudeh u Jambo Tapé. Lhèe lôn jak watèe nyan, trok keudeh u Jambo Tapé, hai mak meutuwah, lôn pakaian ka lôn ploh lom, ka hi pakaian mithun watèe nyan. Hana sôk nyoe lé. Artinya perpakaian biasa, kupiah ateueh ulèe, duek kamoe bak teuntang simpang Jambo Tapé 2 thôn nyang ka leupah. Meunyoe neuduek adak jinoe na ureueng meukat TST, teh susu telor. Nyang keudè nyan meukat duek teuk. Ilôn teulat bacut lôn teubiet, karena dalam keadaan teungot. Di rakan lôn tuan lheueh geuparkir moto geuduek ju geujieb ié. Meunan lôn teubiet hai mak meutuwah ka na lhèe droe aneuk dara didampingi rakan ulôn tuan. Hasil daripada pembicaraan rakan ulôn tuan dicerita lam moto watèe woe keudeh Panton Labu. Peue peugah? Na neuteupeue teungku soe bunoe nyang duek sajan kamoe? Hana soe. Nyang keunyan neupeue abang online. Hasil pareksa, wala pareksa, ureueng tanyoe Aceh, ureueng daerah ulôn tuan. Aceh Timu. Sampai itanyong padum simalam dan padum sijeuem. Itanyong lé sinong nyan bak rakan lôn tuan, "Teungku, kon teungku bang dari pane?" Karena ureueng nyoe ka geuploh kupiah. "Dari pane?" "Dari Krueng Raya." "Peue acara?" "Ya main-main bangon." Hai peugah acara dakwah. Karena pakaian nyang isôk lé sinong nyan hana sesuai tapeugah tawoe bak dakwah. Sehingga tanya jawab, tanya jawab, ujong-ujong peue ipeugah lé sinong nyan, "Malam nyoe bèk neuwoe daerah droeneuh. neuinap mantong bak teumpat kamoe menyediakan kamar. Maka tanyong teuk padub sigoe kama meunurot level bak geuh. Hana peue lagée. Na nyang 200, na nyang 300, bahkan na 1 juta 200. Bahkan uroe nyoe apam online nyan ka na situs bak internet. Tapi bék lôn peugah, takot neubuka. Ka na situs bak internet menjual apam-apam online. Nyang kelola tanyoe ureuëng Aceh. Lôn uroe nyan hana meusengaja atai bagi lé ngon bak WhatsApp, lôn teugeujui tamong ju keunan rab meuramah droe ku. Aku kadang-kadang ku pike puyum, pike meukat bajée, rupa jih meukat awak meukat bajée. Man kupeurati cit keunan kadang toh nyang murah, kadang na nyang murah teuk na péng-péng grik, kita lom ju keunan. Uroe nyoe di Aceh keujadian. Awai-awai takalon bak TV, tadeungoe bak radio, tabaca bak koran. Pembunuhan. Lakoe poh peurumoh, peurumoh poh lakoe di luwa Aceh, di Jawa. Hari ini terjadi di Aceh. Aléh di Pidie keujadian padub thon nyang ka likot, aléh pat. Lôn baca bak koran keunan ureuëng inong nyang geutak bak muka rab putôh dua. Keunan. Hana peue keujadian nyan, nyang pat di Aceh keujadian. Alasan cemburu. Gara-gara HP. Reuni, reuni masa sikula SMA. Meurumpok bak saboh nyan peugöt reuni meusapat-sapat tu. Sehingga terjadilah CLBK. Ah, cinta lama bersemi kembali. Tu'oh that miet-miet limpak nyan. Hana tatu'oh miet-miet jinoe, HP nyoe saboh-saboh dah geudoe lé mak ngon yah hai. Tatanyong droeneuh mak peue HP neupakai, HP sumom nyoe. HP di blah 12, tuk, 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 HP. Nyoe neupakai HP nyoe ka neuk jeuet silahkan, tapi neuboh aturan mak teungku. HP hana salah, nyoe HP po Cina, HP po Jepang. Neulok bak YouTube neukalon nyang po HP Jepang ci neubaca sejarah Jepang. Jepang po HP, sebahagian daripada mereka adalah non-muslim, mereka kafir, mereka menyembah matahari. Awak Jepang lheueh jipeugöt HP, ibi aturan keu HP nyoe. Aneuk di bawah 10 thon u yup han jeuet pakai HP. Nyan po HP. Meuseu duek keu keuluwarga, jak u puncak, jak u gunong, jak rekreasi, jak duek ramé-ramé di puncak, duek keuluwarga pajoh makanan. Nyan HP han jeuet mat. Han jeuet mat HP, kubah. Begitulah tertibnya keluarga Jepang. Itanyoe bèk-bèk noe brôk ulèe, ka tabloe HP saboh-saboh. Jeuet pakai laju, kadang soe teupeue aneuk geutanyoe sesat bak jalan, keu na Google Map ijih ngon takalon. Ha, "Oke Google, jalan woe u dayah Keuragoe." Ha, ipeugah, "Wét kiri, wét uneun, teupat, wét wie, wét uneun, u meulasah." Hana meudalah. Tapi nyang ipakai untuk nyang bermacam-macam, pulang karena nyoe ka mudah imeucinta, ka mudah imeusayang-sayang. Ka mudah imeuturi, nyang dara-dara lheueh bloe HP saboh peuék status bak Facebook. Oh, malam minggu. Beumalam minggu, malam Senin han jeuet jih. Oh, malam minggu aku tidur sendiri dalam kelambu. Dalam kelambu, bèk ka nyamok. Tidak ada yang menemaniku. Siapakah kelak yang akan menjadi pendamping hidupku? Siapakah kelak yang akan menjadi imam dalam kehidupanku? Peuék foto sira éh lam kamar di seng dah. Apa ni na ureueng galak lidah-lidah u luwa? Na tagam pungo sidroe. Nah, kadang-kadang tagam nyan ilek laju. Ilek warna mirah nyang bentuk hati nah. Pun keu lé. I love you. Lah, nyong. I love you. Balah bak komentar. Balah. Aku siap menjadi imam untukmu. Nyan keudeh aju bak Messenger, bak Messenger. Haji nan nyang umum tu. Udeh bak Messenger, "Assalamualaikum, ukhti." Ha, tu khalah ni. "Waalaikumsalam, akhi." Kalau boleh tahu namanya siapa sih? Nama ukhti Nurhayati. Hah? Oh, nama ureueng inong? Maaf. Nama akhi siapa? Marzuki. Nama panggilan adik siapa? Atau ukhti siapa? Dek Ti. Nah, nama akhi siapa? Iki. Lagak that nan jih pada tinong nyan. Tanyong dudoe, ya udah, akhi tinggal di mana sih? Di Pantan Labu. Di gampông lôn rupa jih. Ukhti tinggal di mana? Di Meureudu. Itanyong lé saga nyan, "Dek Ti kenal Kak Nah enggak?" "Kak Nah mana?" "Itu yang jual-jual lade di jalan." "Oh, itu di belakang rumah Kak Nah, rumah adek." Itanyong dudoe, "Kira-kira Bang Iki itu kerjanya apa sih sehari-hari?" "Dek, saya jawab dengan kejujuran, karena kejujuran itu adalah awal hubungan yang membawa kepada pernikahan hakiki." Oh, ma ko banyak ni belah, Bang. "Emangnya kerja apa?" "Demi Allah, Dik. Wallah, ballah, tallah, saya bekerja sehari-hari tukang EU, Dik." Jujur, hana teumeungeut. "Mahlukah Adinda berkenalan dengan abang?" "Oh, tidak, Bang. Kenapa?" "Sesungguhnya Adinda juga kerjanya apa? Tukang EU, Bang." "Oh, cocok, abang ék di EU." Ka keuh inan meuturi-turi phon, turi-turi phon, jak maén-maén lah. Ka trép berkenalan, ikat cinta, ikat kasih sayang. Dudoe meurumpok ngon ayah, "Ayah, lôn ayah kana pujaan até." "Pat kameuturi aneuk?" "Bak Facebook, Ayah. Hari ini kami sudah mengikat cinta, Ayah, di Instagram. Dan insya Allah 2020, akhir 2020 menjelang 2021 kami akan menikah, Ayah." Geujaweueb lé ayah, "Aneuk meutuwah, meunyoe kameuturi bak Facebook, bèk tuwoe kameukawen bak Twitter. Meunyoe deuh kameukawen aneuk meutuwah 2 thon, kameukawen 4 thon hana aneuk keulom, bèk tuwoe kabuka Play Store kabloe inan saboh. Meunyoe kira-kira aneuk meutuwah singoh kamuak keu lakoe keuh, hana galak lé keu lakoe keuh, ipoh keu lé lakoe keuh, bèk tuwoe kapeubloe lakoe bak tokopedia.com." Aneuk zaman now, gara-gara ha. Silahkan pakai HP, hana lôn larang, tapi bikinlah aturan dalam keluarga. Aneuk meutuwah, kah mantong aneuk dara, tanggong jaweueb mak ngon ayah, sigohlom gata jeuet keu peurumoh gob, sigohlom gata jeuet keu lakoe gob, hai aneuk agam, nyoe HP nyang mak bloe, nyoe HP nyang ayah bloe, mak peugöt aturan. Aturan pertama aneuk meutuwah, HP kah beuteupeue sandi HP. Malam nyoe lheueh neuwoe acara, neujeuet lakèe kode sandi HP aneuk nyoe. Eh? Han. Ya Allah. Kayôn keuneuk. Kode sandi HP aneuk dara neuh nyang gohlom jeuet keu peurumoh gob. Kode sandi HP aneuk agam nyang gohlom jeuet keu lakoe gob, mak ngon ayah wajéb teupeue. Keupeue? Ngat kita kontrol. Cok HP enteuk sigohlom éh malam, neuk mé HP nyoe. Cit teugok nyoe padum angka. Sabab kode sandi HP macam-macam HP nyoe. Na nyang angka, na nyang huruf, na pola sikureueng neuk bulat-bulat. Nyan meunurot nan, meunurot nyan iboh, meunyoe nan jih Nur Hayati, N ipeugöt. Meuturi ngon sagam jih Zainal Abidin, Z ipeugöt. Teugon aneuk, teugon aneuk tanggai 5, buleuen 5, 2018. 5508. Atau 5518. Lakèe bak aneuk kode. Ka teuhah kode? Nyang phôn neupareksa asoe video. Neukalon lam HP aneuk na ureueng meu'en geudeue-geudeue dalam. Na ureueng EU, na ureueng bak pineung. Na ureueng smackdown di dalam, hana teungku. Nyang na dakwah, nyang na pengajian, nyang na adalah video-video arsip gampông dayah Keurapo nyoe. Alhamdulillah, aneuk droen ka meutuwah. Nyang keudua, neupareksa asoe foto. Ci neukalon na foto nyang ifoto keudroe deuh aurat, atau foto-foto watèe iduek ngon agam laén icom-com. Meunyoe bahasa lawét nyoe, timika-timiki keuh lé, tong kheun. Ah, timika-timiki. Ratna, teumpu je gampông. Hanjeuet tanyoe salah tanyoe peubeutôi muji. Neukalon na foto nyang kon-kon, hana teungku, nyang na foto keuluwarga, alim ulama. Nyang keulhèe neupareksa asoe SMS. Lawét nyoe bahasa singkat-singkat dum hai mi eu. Nyan watèe SMS ureueng laén, nyan lagi kon lagi tuléh GI, gi. Ngapain? Paen. Tulisan PAEN, paen. Gi pain ya, ya singkat. Ya kan? Lawét nyoe bahasa singkat-singkat, assalamualaikum. Assalamualaikum WRWB tuléh. WR warahmatullah, WB wabarakatuh. Keupeue tasingkat-singkat tulisan Arab, hanjeuet keu doa, ya, hanjeuet meukeue makna pih, tuléh nyang beudekat-dekat. Acara memperingati, meutuléh bak spanduk, malam ini memperingati acara Maulid Nabi Muhammad, SAW. Tulisan SAW baca sallallahu alaihi wasallam. Allah SWT, subhanahu wa ta'ala. Nyang leubeh paloe lom saleuem kon WRWB, singkat ASS. Nyan mandum nam phon. ASS titik-titik, peue haba dik ni atau peue haba dik ti, ASS. Atau ASS peue haba Pak Geuchik lawét nyoe. Neudownload bak neuduek nyan, neubuka aplikasi Play Store, neuketik translate, aplikasi translate, kemudian lheueh teubiet neuhubong ngon internet, bak bahasa Inggris ngon bahasa Indonesia, bak bahasa Inggris neutuléh ASS, double S, as. Nyan neuteugon bahasa Indonesia ukeue, neukalon sama dengan u yup peue tuléh, pantat. Bahasa Aceh leubô. Dan MS teuh Pak Geuchik, ASS peue haba Pak Geuchik uroe nyoe, tapeuarti ngon bahasa Aceh, peue haba Pak Geuchik uroe nyoe raya leubô. Oh, raya leubô, liem leubô Pak Geuchik. Bèk singkat-singkat bahasa Arab. Hana göt. Maka aneuk tanyoe nyang na HP neupareksa atau SMS. SMS, "Assalamualaikum Adinda." "Waalaikumsalam Kakanda, lagi ngapain?" "Lagi bobok dengan bantal guling." "Bantal guling mana?" "Yang abang beli kemarin ulang tahun adik." "Abang besok kerja, adik mau bobok, adik juga mau bobok, abang bobok." "Dek, sebelum kita bobok, ayolah kita," apa kata ya? Acipika-cipiki dulu. Ya kan? Ha, hai jeuet kheun raya-raya, kana kama si nyak nyan, toe ngon kama yah hai. Ituléh bak SMS. "Bang, ya udah, selamat bobok, selamat mimpi indah, mimpiin adik ya." Ituléh u yup that-that, MMM, UUU, AAA, CCC. Kiban baca? Muah. Nyan kode. Ponco generasi nyan. Uroe nyoe ijeuet meu-um-um ateueh honda. Jijeuet meumat-mat ikeue honda. Mi meutuwah, lôn jak rot jalan Ilak Lhokseumawe tuboh krueng mané, karena leubeh capat jalan nyan jalan pintas. Jadi, hana that lé moto, adak meukarat that nan cepat. Hai mi meutuwah, peunah lôn kalon sidroe aneuk agam jiék Honda R25, Honda nyan meukloh beurahwi. Tapi jijaroe wie keu bak kloh nyan kloh laén imat. Ipuplueng Honda cukôp teuga, sinong nyan meusilak bajée sampai di kolor warna pink tu. Ilong karap video uroe nyan. Kenapa bak Facebook, tapi bèk balai aku. Hang meujeuet baik data lagèe. Nyoe ban ka uroe nyoe generasi adoe-adoe geutanyoe. Bèk sampai dara-dara, tahilangkan mahkotamu, tahilangkan perawanmu karena cinta kepada sagam nyan, bèk. Bèk sampai geutanyoe jeuet keu lonte-lonte teuhoreumat. Kaseb lonte pat nyang keu jeuet leubeh meuhai lonte online ketimbang lonte ureueng cewek. Pakon teungku neupeugah leubeh meuhai apam online, i gob ibayeue barô cewek, i tanyoe sép ngon jagong mantong dumpeue tabi. Karena cinta. Alasan peue? Singoh meunikah. Meuraya teuh pruet iplueng sagai nyan u Malaya, hana woe-woe lé, tatiji-tiji tiep nyoe droe meulakée nyan ikeu gob. Sayang keu mak, sayang keu ayah nyang dara-dara. Nyang agam-agam bèk meucewek, bèk pacaran. Sayang keu aneuk gob, i gob ijaga yoh ubit jih. Ijaga aneuk i bèk roh sapeue keunan tajak keudroe, tajak mat, tajak pasoe tan tanyoe bak teumpat nyan. Ingat aneuk muda, meunyoe uroe nyoe gata tapeulaloe aneuk dara gob, singoh aneuk dara gata akan ipanco lé gob. Karma berlaku, ingat. Meunyoe kana cinta lam dada, nyan ureueng syiek lé hana peurumeuen. Agama dibelakangkan. Meunyoe na cinta di dalam dada, ayah ngon po ma han pat peugah haba, tayue jak ukeue, dijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, dup dap, dup dap, dup. Su jantong meudup, dup, dup dap, dup dap, dup. Lam jantong meudeut-deut, malam han teungeut, uroe han teunang, teubayang-bayang wajah adinda, tayue jak u blang, dijak u laôt, dijak meurumpok, ngon si Mat Daud, dup dap dup dap dup. Su jantong meudup dup, dup dap dup dap dup. Lam até meudeuet-deuet. Jadikanlah cinta kasih sayang sesuai dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék mé cinta kepada maksiat, meunyoe nyan lalo tamé cinta pada maksiat, uroe akhirat Allah geutôb kasih sayang Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe geupakai kasih sayang Allah kepada kemaksiatan ateueh rhueng donya. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Neuduek dah. Malam nyoe meujanji, meunyoe paih lôn peugah haba ka teuntée awai lôn treun. Meunyoe hana paih lôn peugah haba ka teuntée awai droeneuh woe. Maka malam nyoe meulomba-lomba awai treun. Ya. Muka mak meutuwah. Malam nyoe taperingati uroe lahé junjungan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata Rasulullah mantong udeb, lagée udeb geutanyoe meusapat rohaniah ngon jasmaniah. Andai kata Rasulullah geudong malam nyoe di hadapan droeneuh, andai kata nyang peugah haba malam nyoe di hadapan tanyoe Nabi Muhammad, sungguh akan takheun bunoe watée tapeugét uroe Maulid, artinya uroe lahé Nabi Muhammad, sungguh akan takheun di hadapan Nabi Muhammad malam nyoe, "Selamat ulang tahun kelahiranmu Rasulullah yang ke," ke padum? Padum ka umu Nabi? Hah? 20. Ya, 20, 20 ka baru peugah acara nyoe. Padum ka? Nyak nyang peubuet apa tu dah? Padum umu Nabi tu? Ha, padum. Ha, lôn tanyong nyang mudum. Na jak sikula nyak? Mantong jak sikula SD? Ha, mantong. Na jak sikula SD, ya? Ha, i rumoh sikula na guru matematik? Na guru sejarah? Na guru bahasa Indonesia? Na guru nyang peurunoe meubaca? Guru nyang peurunoe meubaca, keumeunyoe geupeurunoe bak tanyoe. I, N, ini, ini, B, U, bu, D, I, di, budi. Taulang. Ini budi. I, N, ini, ini, A, Y, ayah, tamah, H, yah, B, U, bu, D, I, di, budi. Oh, taulang. Ini ayah budi, I, N, ini, ini, I, B, U, bu, ibu, B, U, bu, D, I, di, budi. Oh, taulang. Meunyoe hana ka tudok aneuk meutuwah atau mi droen peunah jak sikula SD jameun, lôn peunah jak sikula SD. Meunyoe watée lôn tanyong umu Nabi hana meudum, neujaweueb mantong soe nan yah i budi ngon mak i budi. Soe? Soe nan mak i budi? Na ibu guru nyang peurunoe baca inoe? Pak guru na, beudôh that kutanyong, meunyoe hana jeuet neujaweueb cukak peumaten malam. Na ibu guru? Beudôh that? Hana. Nyan cukôp trép kai peurunoe tanyong hana jawaban. Balek bak lé peurunoe budi. Pulok agama lam sikula. Setiap mata pelajaran yang ada di sekolah wajib masukkan ilmu agama. Man teungku meunyoe kon ini budi ngon bapak budi, ibu budi, teungku peue tapasoe lom, ideh Jakarta nyan liyue. Nyang ideh-ideh inoe-inoe, bék tam sama tanyoe ngon ideh. Bék ipeungeut leubeh-leubeh. Ka jeuet lah Aceh barokon gob mat lah, jinoe ureuëng droe teumat mandum, peue pasai keunong peungeut mantong. Balek bék lé peurunoe budi, peue cit tapeurunoe teungku? Ini Muhammad. Ini ayah Muhammad. Ini ibu Muhammad. Lôn tanyong bak aneuk droeneuh. Neuk, soe nan ayah Muhammad? Abdullah, ada jawaban. Soe nan ibu Muhammad? Aminah. Pat lahé Nabi Muhammad? Pat wafeuet Nabi Muhammad? Siapa istri pertama Nabi Muhammad? Atau mak? Pane Khadijah. Soe peurunoe ureuëng nyan? Khadijah. Pane Khadijah? Nyang muda soe nan? Pane Aisyah. Pajan geupeugah Nabi nyan Aisyah peurumoh? Aisyah. Aneuk Nabi na tujoh, lhée agam peuet inong. Nyang peurtama ka. Nabi hana geuboh nan aneuk Kasim. Pat deungoe droe? Pat neujak beuet? Soe nan Nabi? Kasim, kan Kasim. Ureuëng Aceh bahasa le khan balek-balek. Nyang keuh dari jameun tanyoe watèe meunoe alèh ba, alèh ateueh baréh dua an, alèh kuyong baréh dua in, alèh kuyong baréh dua un, an, in, un. Hana in, hana un lam kitab, nyang na an, in, un. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallim meutuléh lim. Pane ka sin ka? Qasim, qaf, qaf kan ka. Qasim. Ibra. Abdul. Idroe nyang neuboh nan Abdullah, kon hôi aneuk hari-hari. Ha, Dolah, nyak lah. Di gampông lôn panyang nan ni. Dolah doli, meulupie kanak-kanak, mak geutagun, aneuk geupeuleuba. Inoe kiban na lawan? Kan? Nyan kon nan ayah Rasulullah. Hôi aneuk beuleungkap, Abdullah. Lahé aneuk agam saboh, saboh nan Ismail, nan aneuk Nabi Ibrahim. Umu 7 thon tajok sikula SD, tamat SD sambung SMP, tamat SMP hana sambung SMA, u dayah tajok. U Kuta Krueng tajok, bak Abu Tu tajok, u Mudi tajok. 15 thon inan jeuet keu teungku. Woe gampông geutangkat jeuet keu teungku imum syik masjid. Awai tai hôi lam gampông hana ureueng hôi lé Teungku Ismail, Teungku Ma. Lahé lom aneuk ureueng laén, aneuk agam geuboh nan sama lagèe teungku nyan, Ismail cit. Umu 7 thon jok sikula SD, tamat SD sambung SMP, sambung SMA, jak kuliah, jeuet keu guru, jeuet keu pak guru, mengajar bak SD, awai watèe ka rayeuk, hana hôi lé Pak Ismail, hôi Pak, ha, Pak E. Pak E. Pak E, tai mutu-mutu nyan. Nyang inong, nyang pertama Ruqayyah. Zai, Ummi Ka, tahu kan Kathum nyoe? Kathum. Yang terakhir Fatimah, kan Fatimah. Fatimah. Malaikat nyang teumanyong lam kubu soe nan geuh? Apa nyoe trok malaikat hana peue? Nyoe phon meurumpok lam kubu geupoh gara-gara hana meusoe nan nyoe. Soe nan malaikat nyang teumanyong lam kubu? Mungkar nyang teumeupoh lam kubu. Nyan ka salah lom, pane Nangkir. Nyang singoh lheueh maté, lheueh taseumiyueb trok malaikat. "Assalamualaikum ya hamba Allah." "Waalaikumsalam, malaikat." Geutanyong lé malaikat Mungkar, "Lôn na katuri?" "Kuturi, soe?" "Mungkar." Lewat. Kemudian terus tu, "Lôn na katuri?" "Nangkir." Bang tembok. Lheueh geujungke tatanyong lom, "Pakon neupoh kumun tanyong mara buka?" "Nan lôn salah kakheun." Nangkir. Kiban cerita lé nyoe le salah nan dum. Sama dengan hana terbukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah, kepada sahabat Nabi. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, silsilah mereka kita tidak mengetahui. Jangankan silsilah Rasul, kadang-kadang silsilah droe hana meusaboh. Paling kureueng taturi soe nan yah geuh lom Abdullah, ayah tanyoe na yah geuh lom, nek tanyoe soe Abdul Muttalib, Ali Abdul Muttalib kabeh. Maka peurunoe agama lam sikula, bèk lé peugah budi-budi. Kana oi tanyong lam namiet hana jawaban. Teungku, lôn kon ureueng nyang peurunoe meubaca rumoh sikula. Lôn guru matematik. Lam agama jeuet peulop matematik, lam matematik jeuet peulop agama. Deungoe ureueng matematik, lôn gah 5 SD tamat sikula u dayah. 5 SD tamat. Deungoe droeneuh Pak Guru Matematik supaya na agama lam matematik. Tatkala neutuléh bak papeuen, satu tambah satu sama dengan dua, hai tem peuet, hai tem lapan. Nyan jawaban nyang beunar, satu tambah satu sama dengan dua. Tatanyong bak namiet tapeulop agama. Neuk, nyan dua nyan na peue makna? Hana, Pak. Hai, nyan dua, nyan dua kalimat syahadat. Kan ka ilop agama. Itanyong lé namiet lom, syahadat peue nyang, Pak Guru? Hai, syahadat na dua. Toh, toh, Pak, syahadat tauhid, syahadat Rasul. Itanyong lom, syahadat tauhid nyang toh, Pak? Asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat Rasul, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peue pasai hai lop agama lam matematik kecuali Pak Guru, Ibu Guru matematik kureueng agama. Peulop agama lam matematik. Tuléh lam bak papeuen. Kana dua tambah lhèe, limong. Limong nyan hai mak meutuwah hana jiôh ngon keuhidupan tanyoe. Limong watèe seumbahyang hana jiôh ngon keuhidupan tanyoe. Dua, lhèe, peuet adalah angka yang sakral kepada umat Islam. dua, lhèe, peuet. Nyoe angka nyang mujarab keu geutanyoe. Neudeungoe lôn tambah-tambah. Watèe lôn meuceukeut dua lhèe peuet ureueng agam bèk teubayang keu rukok jih Samsu. Lôn meuceukeut dua lhèe peuet ureueng inong bèk teubayang keu ayat, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'," bagian meukawen kon. Simak dua lhèe peuet, dua rakaat seumbahyang suboh, lhèe rakaat seumbahyang maghrib, peuet rakaat seumbahyang isya, peuet rakaat seumbahyang luho, peuet rakaat seumbahyang asa. Jak meu'en tambah-tambah lom. Dua rakaat seumbahyang suboh, tambah lhèe rakaat seumbahyang maghrib, padub jeuet? Limong, limong lambang rukun Islam limong peukara. Peuet seumbahyang isya tambah dua seumbahyang suboh, padub jeuet? Nam, nam lambang rukun iman nam peukara. Peuet seumbahyang luho tambah peuet seumbahyang asa, padub jeuet? Lapan, peugah bak aneuk miet nyan pintoe syeuruga lapan. Peuet seumbahyang luho tambah lhèe seumbahyang maghrib, padub jeuet? Tujoh, peugah bak aneuk miet nuraka na tujoh boh pintoe. Peuet seumbahyang luho tambah peuet seumbahyang asa tambah peuet seumbahyang isya, padub jeuet? 12, uroe kiamat geubangkét geutanyoe 12 droe golongan. 12 boh golongan geubangkét uroe kiamat, 11 golongan geupeudong lam blang padang mahsyar, geuubah wujud lé Allah. Na ureueng nyang siteungoh jeuet keu binatang, na ureueng nyang meuiku, na ureueng nyang teusuet mata, na ureueng muka asèe, na ureueng muka bui, na ureueng lidah meupalet-palet, na ureueng raya pruet. 11 boh golongan nyan tamong nuraka umat Muhammad ahli kabair, ureueng nyang le dosa masa lam donya. Saboh golongan teuk nyang ke-12 bagaikan bulan purnama. Merekalah yang mati yang tidak membawa dosa kecil dan besar. Adak masa udép le dosa, sempat geutaubat nasuha kepada Allah. Geuwoe bak Allah ngon kalimah la ilaha illallah. Nyang keujeuet tuboh tanyoe han jiôh ngon angka. Asmaul Husna dalam Al-Quran, 99 geutuléh bak lapék Al-Quran watèe tabuka dan bak lapék Al-Quran watèe terakhir. Mulai daripada Ar-Rahman ditutupi dengan As-Sabur. Nyan 99 boh Asmaul Husna na bak paleuet jaroe droeneuh, na bak paleuet jaroe lôn tuan. Hana patéh, mari kita buktikan bersama-sama. Kalon jaroe wie droe masing-masing. Nyang hana jaroe ngieng keunoe. Hai, kadang teuduku puntung jaroe. Nyok idong keunoe. Ha. Ilong na garéh bak droe hom tu. Ilong na garéh bak sikrek na ilong. Ucu, cincu ujong. Ha, ulèe ujong, nyoe pat na ki dua krek. Nyoe lam bahasa Arab ikeu lapan. Ikeu lapan nyoe na garéh sikrek. Nyoe ikeu satu. Lam bahasa Arab geubaca 81. Ha, kalon blah uneun teuma. Ratno sa. Ratno lapan. Sa lapan. Lapan. 18. 18 blah uneun, 81 blah wie. 81 tambah 18, 99. Asmaul Husna. Nabi sikati 204.000, 124.000 Rasulullah. Nabi-nabi, utusan Allah, geusafir lé Allah 313. Ada yang mengatakan 314, na nyang peugah 315. Kemudian geusafir kembali Allah 25 rasul. 25 rasul na bak ciri-ciri tuboh geutanyoe, seolah-olah isyarah bahwa 25 rasul pada tubuh manusia. Asal kejadian Nabi Adam alaihissalam. Pat teungku kejadian nyan? Yang pertama, 10 bak gaki, 10 bak jaroe, limong bak ulèe. Toh-toh teungku, 10 bak gaki, aneuk gaki, wie-wie uneun limong, limong tambah limong, 10. Aneuk jaroe, wie-wie uneun limong, limong tambah limong, 10. 10 gaki, 10 jaroe, 10 tambah 10, 20. Bak ulèe limong, dua mata, dua punyueng, saboh lidah, sama dengan limong, gaki 10, jaroe 10, bak ulèe limong, 25 tanda rasul na bak tuboh manusia. Maka pantas manusia digelar dengan fi ahsani taqwim, seugét-gét bentuk. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Ulôn agama di setiap mata pelajaran sekolah dasar penting that agama. Uroe nyoe tanyoe bèk talo ngon ureueng kafé. Ureueng kafé uroe nyoe mak diserang, diserang, diserang leubeh-leubeh lewat narkoba. Narkotika merajalela di Aceh. Uroe nyoe masalah narkoba tanyoe nombor 2 ranking di Aceh. Pertahankan teungku beu ék ranking sa. Bèk sampai treun malèe that tanyoe nanggroe luwa. Ka hai treun bèk sampai, ka hai treun bèk, ka hai ék nombor sa, bèk bak nombor lhèe malèe that tanyoe. Peuteun nombor 2. Ipeubloe sabu barokon kon meujuta, miliaran. Inyan ipeutreun sabu-sabu beujeuet ploh juta. Inyan beujeuet reutôh ribèe. Lawét nyoe lagoe sabu-sabu 50 ribèe. Na daerah Lam Tuan 20 ribèe lagoe sabu-sabu. Ukeue meunyoe ka tem piep, hai dudoe, ipeupré sabu-sabu. Nyang penting ka tem piep. Nyan ban program kafé. Soe nyang peutamong nyan? Ureueng tanyoe, ureueng bansa teuh, ureueng Aceh. Cara teuh, aduen teuh, adoe teuh, abua di lam kawan nyan awak peubloe sabu. Nyang keujeuet rata Lungkiek, rata Sagoe, rata gampông bèk na limong P. P pertama pemasok, P kedua pembeli, P keulhèe penjual, P keupeuet pemakai, P keulimong pengajak. Awak pakat piep, awak pakat peubloe, awak pakat bloe, awak pakat peutamong, jih bahaya that. Ka seb ureueng Islam nyang na di Palestina jipoh lé Israel. Ka seb ureueng Islam nyang na di Rohingya jipoh lé teuntra Myanmar. Uroe nyoe di Cina teungoh jipoh Muslim di Uyghur. Ka seb ureueng jéh poh ureueng tanyoe, bèk lé tanyoe tapoh ureueng droe teuh. Biadab that kita. Kita orang Islam membunuh bangsa kita, membunuh agama kita dengan narkoba, dengan narkotika. Barang nyan geularang lam agama, barang nyan geularang dalam negara. Meunyoe teumeung, drop, pasoe lam penjara. Gere-gere heroin, Murphy mana mi ganje rasa de pemede. Degenere sabang se gere-gere nerkebe. Sadere le banase teneja sekele. Lele jeje pegenje, lele jeje pegenje. Nampung. Hana peue. Jadi watèe nampung keu nuku lé iem keudeh. Ya kan? Abak meunoe mat. Memang jameun nyoe kan bèk lé neujak keunoe peue rencana. Ka deungoe dakwah nyan bak neuduek neukasat, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim," teungku-teungku. Bak lôn duek nyoe meunyoe ridha Droen ya Allah meurumpok pahala bak lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ya Allah beutrok pahala nyoe lôn kirém keu ureueng syik lôn nyang na lam kuburan. Andai kata ureueng syik lôn ya Allah teungoh neuazeueb lé malaikat, neupinah azeueb nyan deungon beureukat lôn peurayeuk uroe lahé junjungan Nabi Muhammad. Nyan bak neuduek. Man nyang deungoe-deungoe lagu nyan ka biasa, eh? Ka biasa geutanyoe man lôn kheun cit krek dua krek supaya bèk deungon. Adak kheun awak nyoe meunoe kheun deungon. Jak bak dakwah taeumeucam bagoe, na nyang ladôm kareuna Allah, nyang cukôp parah kareuna adoe. Jak bak dakwah taeumeucam lagèe, na nyang ladôm geujak ngon lakoe, geuduek sagoe sira gutèe. Na nyang ladôm jak poh beurakah, lalu peugah haba pungo. Ah, geutanyong soe nan teungku dakwah, teuh haba bah hana geutusoe. Na nyang ladôm jak poh beurakah, lalu peugah haba pungo. Ah, geutanyong soe nan teungku dakwah, teuh haba bah hana geutusoe. Nyan ilèe watèe neuwoe teuk nyai tanyong lé, soe nan nyang peugah haba? Kamoe soe? Soe? Ah, saya kamoe soe lagi. Kuat dua jih nam ripèh. Na nyang ladôm jak deungoe lagu, geuduek dikeue meublek-blek mata. Lagèe droe. Ah, ban geukheun lagu sendu, geukheun oku kujawoe sigra. Neutuka lagu wahé teungku, lagu Korea ngon Hindia. Na nyang ladôm jak deungoe lucu, asai na lucu habéh peukara. Na nyang ladôm geujak ngieng teungku, geuneue kiban rupa. Pulang atroh malam minggu, sewa laju Honda Satria, taeu lam bèk plôk rukok Samsu, hasil ék bak u malam barosa. Ya, duek laju beupah, insya Allah ka seutèl. Meunyoe teuneuk woe, ka jeuet woe, lôn tuan peuidin, hana beungèh lôn dan han gundah geulisah, dan hana meurasa droeneuh woe hana peue-peue. Deungon nyoe sunat, woe wajéb, kadang lakoe geutanyoe malam nyoe barô woe. Kadang na lakoe geutanyoe sibuleuen ka geumè moto Simpati Star, Medan Banda Aceh, Medan Banda Aceh, han geumè piôh pih. Malam nyoe paih malam minggu, teuh telepon tanyoe trok SMS, ho keuh. Tabalah tanyoe bak dakwah, nyoe bak meunasah ka woe keunoe. Ilôn ka sibuleuen kupuasa di sinan, kuna buka malam nyoe, woe. Woe ju. Hana peue-peue. Jih atawa wajéb. Kaum mak nyang tuha, kaum ayah nyang berbahagia. Woe bak sot. Padum uroe lahé Nabi Muhammad thon nyoe? Padub ka umu Nabi Muhammad? 1444 thon. Eh, kok le that, Teungku? Ha, tamah. Hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah tahun ini sudah mencapai 1441 tahun. 1441. Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah ke Madinah pada usia 53 tahun. 10 tahun membawa Islam di Madinah, 3 tahun di Arab atau di Mekah. 13 thon Rasulullah mencetus agama yang benar sehingga lengkap agamanya. Sama dengan umu 51 thon geupeunan thon huzni, thon gundah geulisah. Nabi Muhammad ditinggalkan istri pertama, yaitu Khadijah binti Khuwailid. Awai-awai meuninggai ayah lam kandungan, meuninggai mak umu 5 thon di Abwa, meuninggai Abdul Muthalib, meuninggai Abu Thalib. Thon nyan geupeunan thon huzni, thon gundah geulisah. Nabi Muhammad dalam keadaan susah. 52 thon Nabi Muhammad geupeu-Isra Mi'raj lé Allah Subhanahu wa Taala 1 tahun sebelum hijrah. Sama dengan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sithon sebelum hijrah, sama dengan umu 50 thon Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah ke Madinah. Uroe nyoe thon hijrah kana 1441, tatamah umu Nabi 53 thon u likot, 53 tambah 1441, 1494 thon. Andai kata Rasulullah na di hadapan geutanyoe, sungguh takheun di hadapan Nabi, "Selamat ulang tahun kelahiranmu yang ke-1494 tahun." Nyan dum nan ka umu junjungan Nabi geutanyoe. Cukôp jiôh tanyoe ngon Nabi. Tapi beuneuteupeue mi Teungku sekalian, beuneuteupeue. Dum nan ka bagaimana kiprah Rasulullah bak geumé agama. Nyang hireuen lom na sekelompok manusia nyang menghina Nabi. Kana ureuëng kheun Teungku mi Nabi Muhammad yoh ubit meu-ie dong. Kana ureuëng kheun meunan. Nabi Muhammad yoh ubit kuto. Kana aneuk manyak. Iya, Muhammad basyar, la kal basyar. Muhammad manusia, tapi tak sama dengan manusia lainnya. Allah sabe geulindong Nabi Muhammad, han kuto Nabi. Na cit sebahagian nyang teumike mak Nabi, ayah Nabi, ho geupeulop singoh lam nuraka peue lam syurga. Bahkan ada sebahagian hari ini kelompok Salafi Wahabi yang sudah ada di Aceh. Selama jiwoe taeum bloh nyan u Aceh kaya peugah mulod hareuem. Soe nan ni? Nan duri. Na payah kuturi. Abu Dapé. Ah, Abu Dapé. Na jak buet thon padum thon keudeh u Yaman, woe phon hareuem peugah maulid. Berdasarkan hana dalil. Sahabat Abu Bakar hana geupeugah maulid, Umar hana geupeugah, Utsman hana geupeugah, Ali hana geupeugah. Iya, mereka tidak membuat maulid. Pakon Abu Bakar hana geupeugah uroe thon lahé Nabi Muhammad watée Nabi Muhammad mantong na? Pakon Umar hana geupeugah? Pakon Utsman hana geupeugah? Pakon Ali hana geupeugah? Hai, Muhammad mantong na sajan ureuëng nyan. Iman para sahabat, iman para umat pada watée nyan 100% cinta keu Nabi. Uroe nyoe Muhammad cukôp jiôh keu geutanyoe, iman geutanyoe ék-ék treun, ék-ék treun. Maka salah satunya supaya iman tanyoe mak kuat, salah satunya memperingati Maulid Nabi. Karena lam Maulid Nabi nyan na geuceuramah, na geupeugah, na geukisahkan, na tabaca barzanji tentang bagaimana kiprah Rasulullah watée udeb. Maka wajar tapeugah Maulid Nabi Muhammad hana lé sajan tanyoe. Nyang hireuen lôn lom ipeugah lé jih, tipék foto ulama di rumoh musyrik. Syirik. Nyang hai kupike, lôn tuan pernah lôn tantang jih. Lôn cok video saboh, lôn kirém keu jih. Lôn yue peutrok bak jamaah, lôn tantang gata, uroe nyoe gata tapeugah maulid hareuem. Sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasulullah adalah sesat. Orang yang melakukan sesat adalah akan masuk neraka. Lôn peugah saboh video lôn kirém keu jih, bahkan malam nyoe meunyoe peureulée rekam, rekam dia. Kirém keu jih siat, aku tantang dirimu. Siapa nama engkau? Farhan Abu Furaihan. Jika engkau berani mengatakan bahwa orang yang mengadakan Maulid Nabi Muhammad itu bid'ah, orang yang melakukan bid'ah itu sesat, orang yang melakukan kesesatan itu asoe nuraka, lôn tantang uroe nyoe peugöt video gata singkat mantong, bék panyang that, 1 minit. Peugah siat keu Jokowi ngon Kiai Ma'ruf Amin, mereka mengadakan maulid. Mereka kedua-duanya asoe nuraka. Ikei meunyoe jih peugah neukoh kréh kée. Hai dia peugah, yoi. Nyang jeuet peugah nyang keu reuta-reuta geutanyoe manyang biak-biak. Tentara-tentara nyang na di Aceh merayakan Maulid. PLT Gubernur Bapak Dafam merayakan Maulid. Polisi-polisi seluruh Aceh mengadakan Maulid. Ci kheun nyan, nyan polisi nyan ka ipeubuet aliran sesat. Ijih ka meulangeh dengan ajaran Nabi. Cit ka bid'ah, ureuëng bid'ah tamong neuraka. Ci kheun siat tentara di Aceh, polisi di Aceh atau neuraka ijih kheun. Ilong meunyoe jikheun koh ku. Hai jeuet. Nyang jeuet kheun nyang keu geutanyoe nyang ubit-ubit. Jika itu benar menurut dia, sampaikan kebenaran, sampai keu ureuëng paleng ateueh, bék ureuëng u yup, ureuëng u ateueh bék. Nyan tantangan lôn keu jih. Lôn sering lôn komunikasi ngon jih lewat WhatsApp. Lôn pakat meurumpok, hai tem. Lôn undang, lôn lakée watée jih simalam jak dakwah keudeh u gampông lôn tuan Pantai Labu. Biaya perjalanan droeneuh, biaya pajoh, biaya woe, lôn tanggong pribadi sidroe. 10 juta habéh, bak 10 juta lôn bayeue sidroe, hana lôn lakée. Tapi siap berdiri di khalayak orang ramai dan engkau katakan maulid itu haram dan siap menerima pertanyaan daripada kami. Sampai aneuk uroe nyoe hai jeuet tueng datangan. Tapi alhamdulillah teungku, uroe nyoe Bapak PLT Gubernur, Bapak Nova ka geupeubiet saboh surat yang bahwa melarang pengajian-pengajian yang kira-kira pengajian itu bertentangan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Andai kata na pengajian-pengajian mana beuna izin bak MUI, beuna izin bak HUDA. Alhamdulillah uroe nyoe ubena ormas nyang na di Aceh, FPI, HUDA, HUNA, MUDA, IMNAT, Ikatan ataupun Ittihadul Mubalighin Nanggroe Aceh Darussalam, kamoe menandatangani dan menyetujui bahwa nyan adalah surat yang sangat penting. Jadi, kana power keu geutanyoe masyarakat untuk taberantas aliran-aliran sesat nyang na di Aceh. Ci neuingat watée lheueh tsunami iteubiet aliran baru di Aceh, Millata Abraham. 100 leubeh ureuëng Aceh murtad watée nyan geuikot aliran nyan, payah geupeusyahadat bak Masjid Banda Aceh. Lheueh nyan itamong Audek, Aceh Utara Dek, Ati Dek, Atimur Dek, Ban Dek, Banda Aceh Dek, Sab Dek, Sabang Dek, Pi Dek, Pidie Dek, Pijai Dek, Pidie Jaya Dek. Ata nyan ka gadôh, ka tabasmi. Sangkira uroe nyan hana bucok akan teudong gereja terbesar se-Asia di Aceh. Ka hana lé. Uroe nyoe udeb Syiah di Aceh. Mereka meyakini bahwa Abu Bakar, Umar, dan Utsman adalah perompak mahkota Ali. Sabab lheueh wafeuet Rasulullah nyang hak duek keu khalifah Saidina Ali. Pakon Saidina Ali cukup toe ngon Nabi? Nyang pertama sepupu Nabi, nyang kedua menantu Rasulullah. Abu Bakar ureuëng jiôh, Umar ureuëng jiôh, Utsman ureuëng jiôh. Mereka menghina ketiganya sahabat Nabi. Maka Syiah bukan Islam, Syiah kafir. Ureuëng nyang hina keuluwarga Nabi sama dengan geuhina Nabi. Ureuëng nyang hina sahabat Nabi, bahkan Khulafaur Rasyidin, mereka menghina Rasulullah. Ureuëng nyang hina Rasulullah, ureuëng hina Allah. Ureuëng nyang hina Allah, mereka tidak meyakini akan kebenaran Allah dan kebenaran Rasulullah. Siapa mereka? Kafirin. Uroe nyoe ka udeb Wahabi lom di Aceh. Lé sama-sama. Tingkat idéh di Aceh Rayeuk, na gurée tanyoe Walid Husaini. Nyoe ureuëng nyoe teungoh geuprogram nyoe geulé Wahabi, baroesa neukala dilé Wahabi. Itanyoe di Pidie nyoe na Abu Chik. Kon Abu Chik ureuëng gabi jadi kan ada. Abu Chik ureuëng kaya. Ha, kepada Bapak Bupati Pidie. Ha, nyang kana di Pidie peugah haba, ka lakée mohon bak beliau. Ha, atau na tim ses-tim ses Bapak Bupati, sampaikanlah isi ceramah ini kepada beliau. Andai kata, meuseu na di Kabupaten Pidie nyoe na aliran sesat, meuseu nyang meuseu, ilong hana deungoe. Karena lôn tuan di Aceh Timur. Andai kata di kawasan Kabupaten Pidie na aliran pengajian yang bertentangan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, andai kata di Aceh Pidie nyoe na aliran-aliran Wahabi yang mengklaim bahwa haram mengadakan maulid, hanjeuet tipék foto ulama, hanjeuet tawasul, hanjeuet beuet bak kubu, nyan ila hadrati hanjeuet kheun. Hanjeuet kheun Al-Fatihah lheueh seumbahyang, tugasmu, wahai Bapak Bupati, wahai Abu Chik, berantaslah banmandum aliran di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Andai kata droeneuh droeneuh neuiem mantong tanpa bertindak, karena dirimu punya jabatan, dirimu punya power. Teukenan droeneuh lagot bak peumeurintah, stempel Kabupaten Pidie lagot bak peumeurintah. Meunyoe droeneuh iem mantong, seusat ureuëng Aceh nyang na di Pidie, droeneuh bertanggung jawab lam nuraka. Ék na salah lôn peugah? Ék item moto-moto lôn tu. Ateueh nama keubeunaran sampaikan walaupun maté bak ujong. Maté tak ka pasti, bèk yo nyoe, bèk yo nyoe keu maté. Meunyoe salah peugah walaupun maté, maté tak ka pasti, nyang hana maté, nyang hana pasti laén macam. Sebab maté, teumpat maté, saah maté. Peue seubab tanyoe maté? Maka seubab beu nyang göt. Pajan tanyoe maté? Beu teumpat nyang göt. Pat tanyoe maté? Bak teumpat nyang göt. Karena lhèe macam bunoe hana tateupeue, maka watèe meurumpok ngon peue tatanyong, "Hai, peue haba? Kiban lawét nyoe, sehat?" Dan sebagainya. Kon nyan tatanyong, seubab hana peue maté. Tapi meunyoe teupeue maté, tabalek, "Hai, peue haba lawét nyoe? Pajan? Inan pajan?" Ilôn baru kalon 2 buleuen treuk. Tahu geuteupeue maté. I gata pajan? Ilôn meunurot deuh lalu poh 3 minggu treuk. Ngon tanyoe pak jih jeuet that goe. Ikah pajan? Ikèe siat treuk. Geutujan maté, tapi hana tatujan, maka watèe meurumpok tatanyong peue haba. Sehat inan? Ka hana tanyong kiban sakét na? Pajan ka sakét laén sebagai hana. Maka bèk yo neupeugah keubeunaran, maka nyang muda-muda bangkit. Glöng aki lam tanoh. Meunyoe meuteumé ureuëng-ureuëng nyang meulaén, jak lam gampông tanyoe, mé tungkat, ha? Panyang janggot, sôk pakaian jubah, jak-jak peugah nyoe seumbahyang hana wajéb qadha, seumbahyang hana payah wudhu, seumbahyang hana payah seumbahyang, nyang penting na niet, innamal a'malu binniyat, nyan geudong keu dali. Nyan walau that panyang janggot, geumintu aju bak janggot nyan. Nyan peue janggot nyan? Nyan janggot ngon teumipèe. Mat boh meusabah ngon meulakèe. Na tungkat ngon ron-ron masèe. Lét ureuëng meunan. Peumuda lah keukuatan, ureuëng tuha nyoe ka lapèe. Ka layèe ureuëng tuha nyoe, ureuëng awai kalon mata uroe lôb ngon mata uroe teubiet. Geutanyoe peumuda berdiri di hadapan glöng aki lam tanoh. Peuthon iktikad Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh. Nyan lagèe nyoe kesatuan nyang peugöt acara nyoe. Lagèe nyoe neupeugöt neugara lagèe nyoe lagak that geudesain meunoe sampai na penghargaan. Peuthon lagèe nyoe beulagèe bambang nyoe, nyoe bambang peue ipi, madu peue racun. Oka. Nah, Pak Bungong. Aneuk muda meunan bèk piep racun, bèk piep sabé. Beulagèe bambang nyoe piep madu. Beulagèe ulat nyoe, bèk lagèe uleue. Meunyoe ulat, meunyoe uleue, uleue, uleue lhan. Nan jih uleue, uleue lhan. Watèe teumeung manok, ha, nyan jipeulit-peulit laju, ka göt maté iuet. Watèe ka jiuet, iteumeung kaméng jiuet lom, jiéh nyan jipuasa, na trok sibuleuen nyan hana pajoh-pajoh. Igantoe saruek, watèe gantoe saruek, na meugantoe nan, teutap uleue mantong. Tapi jadilah kita pemuda seperti ulat. Ulat ijih takalon luwa teuh, lam ék na ulat, lam muntah na ulat, lam bangké na ulat, ipajoh bangké. Ibeudah ulat nyan ipajoh bangké nyang meugantung bak kayèe tho. Ipeugöt droe keu keupong-pong. Watèe ipeugöt keu keupong-pong inan ipeutheun droe, watèe teuhah phon sayeuep. Ui, buka sayeuep lagèe bambang nyoe. Watèe ka jeuet keu bambang, ka balek nan dari ulat menjadi kupu-kupu. Óh lheueh nyan makanan kupu-kupu kon lé ék, kon lé najis, kon lé bangké. Hebat ipiep putih sari nyang na bak bungong. Madu, itulah pemuda dan pemudi. Peugöt acara raya-raya tapi sembahyang bèk tinggai. Bèk lalu pin sapai Islam cukup ancô ka. Nyoe dua panti jaga cok kita. Teng gerdeng teng teng, udép padé maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampé meukeudéré bak saboh badan. Gatai kudé garo sabé julam malam, gatai lonte raun sabé kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran, orang mati bangun lagi baca Quran. Beudôh lom nyang baca Quran. Hana soe baca. Bèk lagèe nyan. Lé Teungku Imum aneuk muda watèe iduek ulèe ringét. Teungku Imum pakon muda, bèk tapeugah bak tumbok maté. Ulèe nampak lé. Kau Teungku Imum beudôh muda ya adan, adan. Teungku Imum urusan adan, urusan droeneuh, kamoe bah inong. Doh bingung jai meulasah badan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ureueng tuha, igoe na lé tuan tinggai lagèe gawang Barcelona. Dudoe geuh Pak Geuchik lagèe azan, hajat. Baca seulaweuet. Shalli wa sallim ala Nabi Sayyidina. Nyan lagèe nyan neubaca seulaweuet, ureueng nyang kadang meulasah ikheun. Hai deungoe. Beudôh Pak Geuchik, "Cok keunoe, baca keudroe." Pak Geuchik mantap that seulaweuet. Ho! Pak Geuchik. Geuchik kampung nyoe. Ha! He, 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 he. Aceh jinoe ka karu, ka meucuhu bansigom donya. Gara-gara apam ureueng awam geumeudawa. He, he, he. Di meunasah ka geubang meugreb, kaméng cirét hana lom jiwoe. Geujak seutôt 'an meugreb ka meuwét-wét, roh sikon uroe. Geukheun imum, neubidong kheun saboh. Hanya cit dara jijak meugreb, kaméng cirét hana lom jiwoe. Meunyoe raya umpang gampét, aneuk aém hana lakoe. Aneuk imum baroe nyan. Man ék tapeureumeun generasi bangsa lagèe nyan ancô. Beudôh aneuk muda, selamatkan bangsa. Ad-dinu fi yadil fata. Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh pada kekuatan Ya. Kuatkan keimanan, kuatkan barisan, beuna tiep-tiep gampông PAM. Ya, peudong PAM saboh di dayah Keurakoe nyoe, peue PAM nyoe? Pemuda Anti Maksiat. PAM, Pemudi Anti Maksiat. Beu ék jaga droe lé bak maksiat, ngat mudah ék tajaga gob. Tajaga gob kon kareuna beungéh, tapeuseulamatkan ngon tanyoe, tapeuseulamatkan sahabat geutanyoe, sampai-sampai 'oh watèe lam syeuruga beumeusapat dua teuh. Selamatkan generasi bangsa, jangan bunuh mereka, jangan hancurkan mereka. Sayang that takalon jameun jinoe generasi bangsa geutanyoe ka lalo deungon narkoba dan narkotik. Gara-gara heroin, morfin, minuman ganja, rusak pemuda generasi bangsa. Gara-gara narkoba, syedara le binasa, han jijak sikula, lalo jijak pim ganja, heroin, morfin, minuman deungon ganja, barang teularang di dalam agama. Meunyoe lah meunyoe geulimeue lé polisi, jaroe geuboh gari, tamong lam peunjara. Hai gara-gara moto krok, hai jisudok moto giléng, gara-gara geuchik buntok, abéh ék ôk geuchik laén. Gara-gara moto krok, jisudok moto giléng, gara-gara cewek buntok, abéh ék ôk cewek juléng. Nyang taruh teuma. Lôn peugah ileumèe bacut, watèe na lôn beuet idéh bak masjid, cuma tuwoe lôn tanyong referensi kitab. Anteuk watèe ka lôn teupeue, anteuk lôn SMS bak geuchik inoe ngon peugah peue kitab. Bèk tameusapat ureueng inong ngon ureueng agam, suami istri, antara Maghrib ngon Isya. Kon hareuem, kon meukruh, kon ata hanjeuet. Han geubi sagai kareuna hana gèt tabiat. Bèk tameuhubungan badan suami istri antara Maghrib ngon Isya. Lheueh seumayang Maghrib dan tajak u laén, tahôi yue peurumoh teuh, bèk ilèe. Andai kata jatuh manikam lakoe teuh bak rahim peurumoh saát nyan, ditakutkan lahé aneuk juléng mata. Antara Maghrib ngon Isya, satu. Nyang keudua, bèk tameusaho peurumoh ngon lakoe antara Asa ngon Maghrib. Lheueh seumayang Asa dan dang Maghrib, tahôi lom lam kama, meunyoe jatuh manikam suami lam rahim ureueng inong di saát nyan, ditakutkan lahé aneuk pincang, capiak. Nyan bèk na reuncana singoh na ureueng mita seudeukah u rumoh, nyan tunyok-tunyok geuh nyan, nyan buet geuh beureukat. Geuh hambô ngon tukang geuh nyan. Kon mandum meunan, ditakutkan. Abak na tabiat-tabiat nyang hana gét. Nyang keujeuet muda-mudi nyoe beuna beuet. Hei gurée saboh gurée, kamoe nyang muda-muda, kamoe reuncana neuk meunikah. Ukeue nyoe kamoe neuk ék linto barô, neupeurunoe keu kamoe gurée doa-doa tamong kama, doa-doa tamong buka hidang, tôb hidang, rasa hidang, dan lain-lain sebagainya. Terhadap teungku linto barô nyang ban geuwoe bak rumoh dara barô, sunat watée tamong lam kama rumoh, lam kama rumoh, lheueh tamong ka rumoh, tamong lam kama. Nyan sunat beuet saleuem keu peurumoh. Peue takheun? "Assalamualaikum ya babar rahmah." Nyan saleuem khusus keu peurumoh nyang na lam kama. Peue makna? Sejahtera kepada engkau pintu rahmat. Karena bak ureueng inong hidup pintu, bak kamoe ureueng agam na gunci. Meunurot gunci meunan pintu. Raya pintu, raya gunci. Mami raya pintu beuet gunci, kon hék tu. Meunurotnya, peue geujaweueb lé ureueng inong lam kama? "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." Lima apa? Ureueng agam, "Assalamualaikum ya baba rahmah." Ureueng inong, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." Sejahtera pula atas engkau penghulu keamanan. Artinya, lakoe tamong lam kama droe, aman peue hana? Meuseu Pak Geuchik tamong lam kama droe, aman peue hana? Habéh tu. Hana aman, maka lakoe droe teuh nyang aman. Ureueng agam ban geutamong lam kama, sunat peuduek jaroe bak ulée peurumoh, peue takheun? "Raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Ka'bati qiblata, wa bil Qur'ani imama, wa bil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat." Com bak pupuk. Pupuk inoe. Inoe peue ikheun? Ah, sama lagée baja Abu Padé ulang. Pupuk. Com bak dhoe. "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Sigoe takheun, sigoe tacom. Dua goe takheun, dua goe tacom. Lhée goe takheun, lhée goe tacom. Kheun le, le kheun. Doa bèk tapeue tan jeuet. Nyan na mupu ka geureubang-geureubong maju. Hana trok 20 minit ka tembak laju. Baca doa-doa nyan. Nyang keujeuet aneuk muda nyang gohlom kawen, jép gula, jép nyan, kuku bima, jampu bom boy tik kuning. Ngat teuga baju bèk tu ureueng inong alasan. Teungku Imum, ilôn han kutem lé ngon lakoe nyan pakon, peugah that lom yue. Peue teuga ujoe? Poding peue teuga? Indomie bèk that baju. Ya, baca doa. Hana lôn panyang, hana habéh lôn peugah, supaya ngat neubuet meunasah. Neujak u keudè neulok Kitabul Babul Jima. Khusus bagian asoe kama, hana jeuet tapeugah mandum inoe, karena hana tu'oh abak com sampai trok keudeh na doa droe. Inan keuh na neubuka, neuhôi gurèe, neubuka kitab nyan, insya Allah inan doa leungkap. Keupeue tabaca doa meunan? Supaya ngat lahé aneuk saleh dan saleh dan berhubungan badan karena Allah, ibadat bukan karena nafsu semata-mata. Hai nafsu peureulèe cit. Meuseu watèe peurumoh hana nafsu, hai ka. Beuna nafsu cit, tapi meupat-pat nafsu nyang tapakèk bak ibadat karena Allah. Ureueng inong, supaya lakoe nyoe bèk meupaleng keupada ureueng inong laén, berhiaslah diri. Oh, malam nyoe teungku, kamoe ka 12 thon meukawen ngon suami, 12 droe ka sinyak. Sithon saboh geumanik. Teungku pakon, teungku lakoe lôn watèe geuwoe rumoh jula-jula meunyoe barokon hanjam meugreb di rumoh lam kama hana teubiet-teubiet teungku. Pakon, karena kama tanyoe ka berbeda ngon kama phôn geutamong, ya? Watèe geutamong phôn, minyeuk wangi ubena nyang meukat keudè mandum tadong. Malam nyoe minyeuk wangi malaikat suboh singoh, malaikat jak uroe, malaikat uroe lom, malam nyoe banyak phôn nyan. Somprot di lakoe watèe tamong. Ah, lagèe tatamong lam teumpat parfum meukat. Oh nyan watèe geu-eu peurumoh, ôk rapi, meubu, lagak jih lagèe Hilima Malini. Nyoe meutamong lawét nyoe, ôk meucuet-cuet. Ah, watèe geutamong dan geupeugah ôk geuh nyan ilèe. Ya kan? Ah, nyan pakaian jameun lagak-lagak tasôk. Jinoe hai na cit bajèe nyoe keuh, bajèe pirama. Ah, lam bajèe piyama, nyang na bajèe, nyang hana pane na, teungoh masa pemilu, bajèe partai tu. Partai ka beukah geuti geupèng keu lakoe na. I lakoe, na nyang ka, i babah ka teuweuek gulèe nong. Hai, berhiaslah diri untuk suami. Bèk neukeung-keung keu lakoe barang keupeue. Nyoe ladôm lakoe kadang teulat geuwoe, geujak kalon keudeh bak warong kupi, bak peue nyoe kumat. Keunong niat tu. Bèk malèe lakoe. Tapeugah bak aneuk, "Neuk, kajak peugah bak ayah siat, ata mak ka masak. Oh, ni game ni. Hai, dodoi. Ka peugah bak mak ayah keuh, ayu woe bak awai, dodoi mak ka masak. Meunyoe teulat geuwoe tu leupie na mangat lé. Di aneuk jak sah bak ayah, "Ayah, amanah mak, dodoi mak ka masak." Mantong suwom mangat neupajoh, neuwoe ju bèk leupie. Bèk tajak tanyoe malèe lakoe. Adak tameudawa-dawa beuna taseumiké nyang keujeuet, meunyoe na dawa paké lam rumoh tangga, beuna timang rumoh tangga saboh rumoh. Keunan meukat di Pidie timang rumoh tangga nyang jeuet taék tanyoe watèe timang, eh? Nyang warna ijo, nyan jeuet duek tanyoe watèe nyan. Nyan meunyoe paké neucok brok lakoe, neutimang, neupeuduek padub kilo na geuhon. Nyan neupeuduek keubaikan lakoe. Umu 18 thon tanyoe tinggai sajan yah ngon mak teuh. Umu 18 watèe ka 50 thon tameukawen ngon lakoe teuh. Bu 18 thon yah ngon mak teuh nyang bi. Pakaian yah ngon mak teuh nyang bloe, teumpat éh yah mak teuh nyang sediakan. Lheueh tameukawen, dumpeue lakoe nyang sediakan. Cok keubaikan lakoe seulama 52 thon peuduek ateueh timang. Le göt keubaikan lakoe, bèk ôk teuh sagai brok lakoe, cok beuh keudeh meugöt. Meunan cit tanyoe ureueng agam dalam rumoh tangga, bèk paké-paké. Beuna saling cinta meucinta, bahasa manja beuna lam rumoh tangga. Ilôn meunan lôn woe rumoh nyan lôn ka bahasa manja ka na, "Assalamualaikum cinta." Ilôn nyang koi leubeh di rumoh. Geujaweueb nyan, "Waalaikumsalam rindu." Oh. Ci neubayangkan lé cinta ngon rindu. Tantang keumbang kawin, mereka lapan thon ka kawin. Manök gohlom na. Beuna kalimat-kalimat manja. Maka dalam kitab sunat kalimat manja takheun bak peurumoh sigohlom berhubungan badan. Nyang keujeuet bunoe lheueh doa, bunoe ka lheueh doa mandum sah bak peurumoh teuh. "Cintaku, sayangku, engkaulah bidadariku." Ha, ikheun lé peurumoh, "Sayangku, cintaku, engkaulah lakoeku." Bahasa-bahasa cinta watèe berhubungan badan nyan nyang geuyue lé Rasulullah. Bèk takheun barang kapeue, hék that jih keu peurumoh. Meunyoe sakét peurumoh tanyoe lakoe, sapeue jih takeureuja lam rumoh tangga, beuleuh patéh. Jangankan tateubeun bu aneuk, Indomie taruboh keu aneuk hana taruboh. Lheueh tacok beulangöng tapeuhô bak apui, dudoe tangieng nyoe sawai kutiek bawang ngon minyeuk. Dudoe kutiek bawang, ka hangoe bawang geuplè minyeuk. Lheueh geuplè minyeuk tinggai nyoe guna tagun mi ruboh, sawai ié ngon mi. Geutiek mi lé, geutiek ié dudoe. Ka göt hangoe mi, ka masak mi, bi keu aneuk meuiun hai. Tapi meunyoe lakoe nyang sakét peurumoh, subhanallah, dumpeue ék geukeureuja. Inilah bagaimana capeknya seorang istri meladeni suaminya. Maka peurumoh tanyoe kon lah babu. Ci neubayangkan hai mak meutuwah, meunyoe geutanyoe tajok aneuk simalam bak lakoe teuh. Bang, mak tuan sakét bak rumoh sakét. Lôn jaga mak, droen jaga si nyak, singoh aneuk miet, uroe Senin jak sikula. Lôn bah lôn jaga mak di rumoh sakét. Jaga teuk, ci neubayangkan malam nyan poh 3 malam ipeugah lé aneuk. Ayah, ayah, oh, peue nyan? Akhé ék. Malam ka peugah akhé ék, bunoe ka that peue nyang galak keuh. Nyoe ka tran teuk, beudôh. Ya, aneuk miet ngon geutak-geutak yo itu biet cit. Pat putôh. Nang kanon bu putôh. Pak WC. Tanyong lôn keunoe. Deupui lôn kok hék kurang jauh dah. Ayah, aku jeuet jak pakon. Na o-o, ayah. Na hantu. Ka jak ju keunan le that ka peugah. Ka toh ma aku cegak maté keu bu dia. Itu boleh kalau na sakét kana ya tu ya hai. Tanya. Tapi meunyoe ngon mak ai, kheun mak ai, "Ayah, malam nyoe neugantoe, droeneuh jaga mak rumoh sakét, bah lôn jaga aneuk." Malam seulanjut jih aneuk ipeugah, "Mak, lôn sakét pruet ku, Mak." Geujok lé mak, "Na sakét ék keuneuk?" Pruet sakét ék geutanyoe. Beudôh, beudôh, neuk geugusu-gusu bak pruet, geuboh api son, api son, geuboh minyeuk angén caplak, geugusu-gusu, beudôh. Mé aneuk keudeh pat putôh, Mak. Keudeh, keudeh ka toh, keudeh yue bak sawét ngon jih geupupuk. Keudeh, hana geudang luwa rumoh, hana geudang lam rumoh, geuteubiet bak sampéng aneuk geuh, gusu-gusu punggong, bèk ikat nyamok. Aneuk keu ureueng syik. Ha ék tanyoe. Nyang keujeuet tugaih ureueng inong khadam, na wajéb ureueng inong geuseumeurah? Hana. Soe urusan seumeurah? Lakoe. Soe nyang tagun bu? Lakoe. Soe nyang adèe ija? Lakoe. Soe nyang sampoe brôh rumoh? Lakoe. Soe nyang jaga aneuk? Lakoe. Tugas kita wanita menanti dia di dalam kamar. Dang-dang tamong lam kama, tapakèk jih bak muka teuh. Peue nyang itam nyan, peue monster na ni, peue nan? Ah, masker. Boh warna itam bak muka, preh troh lakoe. Meunan geutamong lakoe, maté lampu malam nyan. Paih geubuka pintoe, blak u lampu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Oh! Hai bang, keupeue baca ayat kursi, kupike keu burông. Nyan tugas peurumoh. Nyang teumeurah lakoe, nyang tagun bu lakoe, nyang jaga aneuk lakoe. Maka mulai singoh awai geutanyoe bu meunan keuh hai. Bukan droeneuh. Na deungoe dakwah lah. Jeuet meunan? Oh, hanjeuet teuma kapri droeneuh. Tugaih tanyoe nyang keujeuet lakoe wajéb kira nafakah keu peurumoh lahé batén. Nafakah lahé baik itu pakaian, tempat tidur, tempat istirahat, bahkan makanan, ya kan? Makanan wajéb geupuwoe lé lakoe, makanan nyang jeuet pajoh, nyang geupuwoe rumoh bu masak peue breueh. Breueh kan? Nyang tagun breueh jeuet keu bu soe? Nyang hak puwoe tanyoe lakoe keu peurumoh makanan nyang jeuet pajoh, na tom neueu peurumoh muk breueh. Hana, berarti sama dengan peurumoh geubantu lakoe melengkapi nafakah nyang hana leungkap tanyoe puwoe. Maka ubena kegiatan nyang uroe nyoe peurumoh peubuet adalah hak suami. Maka mulai singoh bèk lé neutagun, bèk lé neurah ba, bèk lé neugeusok ba, bèk lé neupeugléh rumoh. Nyan urusan lah. Kiban lakoe, siap? Siap jeuet na? Jeuet, tapi neudeungoe hak droeneuh kan. Ureueng inong wajéb, ureueng agam wajéb geukira breueh atawa makanan pokok keu ureueng inong lam siuroe sigeunggam jaroe. Siuroe simalam ureueng inong wajéb kamoe bi breueh sigeunggam jaroe. Lôn tanyong bak droeneuh, lam siuroe padum mok breueh na pajoh? Ha? Sép ngon sigeunggam jaroe breueh? Ha, meunyoe han lagèe biasa, tagumbu lagèe biasa. Masak lagèe biasa. Karena le that neupajoh ata kamoe droeneuh. Karena jadi bagi-bagi, saling menjaga. Peurumoh nyang seumeurah bajèe, lakoe nyang cuco, lakoe nyang mè adèe, ureueng inong nyang cok, jak sikat, jak geusok keumbali. Ka lheueh geusok, beudôh lakoe, jak peuduek bak kama, bak leumari. Nyan meunan Nabi geupeubuet. Ci neukalon dalam kitab Sairus Salikin juzuk keudua halaman 129. Akhlak Nabi Muhammad kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Watèe neuwoe Rasulullah dalam keadaan grah aneuk, neukalon Siti Aisyah teungoh neupeubuet saboh buet hana geuyue bak Siti Aisyah, geubeudôh Rasulullah geujak crông keudroe, geujép keudroe. Akhlak Nabi hana geupeurintah. Karena teungoh sibok. Geutanyoe kon teungoh sibok peurumoh, teungoh geuseumeurah, teungoh tayue nyoe, teungoh geuseumeurah tayue peugah di kupi di aneuk, teungoh itoe èk, teungoh geurah èk, meujampông ngon kupi tanyoe. Meucalok èk-èk lé kupi, tapeugah di kupi rasa èk. Kiban han buet ka meujampu-jampu, Rasulullah hana. Rasulullah watèe silap putôh geucok keudroe geuh hana geuyue bak Siti Aisyah, karena nyan buet ringan. Rasulullah pernah geutempel pakaian keudroe geuh hana geuyue bak Khadijah binti Khuwailid. Nyan istri Nabi Muhammad nyang paleng seutia, Khadijah binti Khuwailid, Teungku. Ubena hareuta Khadijah mandum abéh geujok keu Nabi bak agama. Sampai Khadijah binti Khuwailid, istri Nabi tercinta, keuneuk wafeuet, keuneuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Pakaian nyang geusok nyang na bak tuboh Khadijah binti Khuwailid adalah pakaian nyang meutempel 83 tempelan. Ci neubayangkan, peurumoh Nabi Muhammad watèe wafeuet geuh pakaian nyang na bak tuboh, pakaian nyang geusok nyang meutempel 83 boh tempelan. Pakon lagèe nyan? Hana lé bajèe geuh, ka abéh geujok keu jalan Allah bak geumé agama. Inilah perjuangan Khadijah binti Khuwailid. Maka Nabi Muhammad tidak bisa melupakan bagaimana cintanya kepada Khadijah. Sampai neukheun lé Khadijah, "Ya Rasulullah, ya Rahman, ya Rasulullah, wahai cintaku, wahai suamiku, ubena hareuta ka abéh bak lôn. Hana peue lôn jok keu droeneuh, ya Rasulullah. Andai kata singoh lôn maté, neuseumiyueb lôn, neupeulôp lôn lam kuburan. Ya Rasulullah, lheueh neupeulôp lôn lam kuburan, kadang droeneuh jak reuncana muprang, neulewat saboh krueng nyang hana tutu, neusungket tuboh lôn lam kubu, neupeuduek lôn keu tutu, ya Rasulullah." Masya Allah. Begitu besar pengorbanan Khadijah. Takalon teuk peurumoh geutanyoe uroe nyoe. Ureuëng mita seudeukah kadang bak geubi, kriet budok culok. Leubeh lhok budok geuhnyan meuneuhun. Nyoe kheueh inti peugah maulid. Tacinta kepada ureuëng nyang uroe nyoe geubi perjuangan kepada junjungan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe akan bertemu dengan istri Nabi Khadijah binti Khuwailid dalam syurga Allah Jannatun Naim. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Lôn jép ié lé bacut. Bismillah. Deungoe mantong? Wah, mungken peugah bareng dua mantong. Seumangat dua mantong. Ah, mana peugah mangadang ni, orang kena udah lu kena. Kan jawab je. Buka. Ujian ni. Rumah berapa 12 tu? Apa tu Datuk? Puasa. Buka. Nyoe ka lôn tamong lam sejarah Rasulullah, neutulông simak, neupahami, meunyoe na salah, bèk neutegur jinoe, teuk. Nyan tegur jinoe dah ureueng peugah lôn, teuk peugah. Ah, adak salah pun wajar, karena lôn manusia biasa. Ka. Nabi Muhammad hai teungku aneuk nyang yatim. Lagi miskin hai ummi harta neuh hana. Malingkan nyang na harta neuh keubang sidroe jariah limong boh unta. Nabi Muhammad hai teungku aneuk nyang yatim. Lagi miskin hai ummi harta neuh hana. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi miskin harta neuh hana. Malingkan nyang na sidroe neukeubah, saboh, malingkan nyang na harta neukeubah, sidroe jariah limong boh un. Nabi Muhammad na peuet droe mak. Mak kandong, mak susu, mak angkat, mak tuan. Mak kandong Aminah binti Abdul Wahab. Mak susu na dua, Suwaibah ngon Halimatun Sa'di, nyang peulara Nabi, nyang peususu Nabi. Karena ureueng Arab meuadat, watèe nyan di Arab, ateueh nama lahé aneuk miet, nyan ureueng Arab hana geupeurayeuk inan di kota Meukah. Pakon teungku? Karena kota Meukah sigohlom lahé Nabi Muhammad meupeunyakét kota. Sigohlom Nabi Muhammad neukandong oleh Aminah mak droeneuh, kota Meukah dalam keuadaan haru-hara. Dubna haru-hara teungku, bak kurma nyang jitimoh, han tem na ôn, han tem muboh. Bak kurma, bak anggor le maté, binatang ternak pijuet-pijuet le maté. Barang nyang dimeukat di kota Meukah meuhai-meuhai, pakon? Karena ié jareueng treun dari langét, ié ujeuen. Maka tatkala lahé Nabi Muhammad, lahé mantong jeuet keu rahmatan lil alamin. Maka meuadat ureueng Arab ateueh nama lahé aneuk miet geupeurayeuk keudeh u Bani Sa'ad. Pakon u Bani Sa'ad? Karena ideh pergunungan, ideh jiôh ngon peunyakét, jiôh ngon virus. Ideh di sideh na 40 droe ureueng inong khusus jak mita-mita aneuk miet u kota Meukah puwoe keudeh. Ka? Dalam 40 droe ureueng inong nyang menyusui, 39 droe teumasok na kuda, na unta. Di kuda tinggai plueng, di unta tinggai plueng. Sidroe nyang jeuet keu mak susu Nabi, Halimatun As-Sa'di, gobnyan geuék keuleudée capiek blah uneuen. Karena keuleudée capiek geumat lah lé lakoe geubahu bacut-bacut. 39 droe ureueng inong geutreun keudeh u Ka'bah. Pakon geutreun keudeh? Karena aneuk miet nyang ban lahé-lahé ukoran sigoe minggu, dua goe minggu, imé keudeh bak binéh Ka'bah, dipeuduek di sampéng Lata dan Uzza dan patong berhala, 360 boh patong. Ipeuduek di sampéng patong, di sampéng aneuk miet dipeuduek péng. Peue péng nyan? Eungkoh peulara aneuk miet. 39 droe awai trok geucok lah aneuk miet saboh sapo, 39 droe woe teuk, woe ureueng nyan trok Halimatun Sa'diyah keunan u teumpat. Ah, watée geukalon meusidroe aneuk miet hana i teumpat. Weueh até geuh geupeugah bak suami, "Wahai suami lôn, pakiban tanyoe nyoe hana raseuki uroe nyoe. Neukalon aneuk miet meusaboh hana bak Ka'bah, ka abéh ipeuplueng lé ureueng inong laén. Peue tapuwoe keu aneuk teuh dua uroe tanyoe hana tapajoh bu, takot-takot maté aneuk teuh hana peue ipajoh makanan." Geujaweueb lé lakoe geuh Halimatun Sa'diyah, "Tasaba, tasaba. Hana meurumpok jinoe tawét-wét kota Meukah, barangkali na rumoh-rumoh nyang gohlom iteubiet aneuk manyak." Begitu tabah Halimatus Sa'diyah, maka Rasulullah neuanggap kepada Halimatus Sa'diyah adalah wanita yang soleha, yang patuh akan suaminya. Nyan ilée intisari tacok malam nyoe, bagaimana patuhnya Halimatus Sa'diyah, geutanyoe ureuëng inong beutaat kepada suami. Andai kata suami geutanyoe geujak mita beulanja, hana sesuai geupuwoe lagée geutanyoe hawa. Uroe nyoe lakoe geutanyoe macam-macam geujak keureuja. Na nyang tukang ék u, ék bak pineung, mé RBT mita sewa, jak lam blang, tulak mata meu-ueh, gobnyan likot, mata meu-ueh ikeue, sigoe-goe mata meu-ueh likot, gobnyan ikeue. Geujak mita, hék geumita beulanja. Maka kamoe ureuëng agam meumita peurumoh nyang soleha. Adak hana le kamoe puwoe, seukadarnya geucukupi dan geutuwong. Nyang keujeuet sikurang-kurangnya, meunyoe dunoe ramé ureuëng inong gampông dayah Keurakoe nyoe, han sép saboh peurumoh gampông nyoe, pih tamah lhée boh teuk. Ureuëng lôn kalon-kalon, na nyang panyang lam kawan, na nyang paneuk, na nyang tumbon, na nyang pijuet. Nyang keujeuet lakoe-lakoe gampông nyoe beuna peuet boh versi peurumoh geuh lagée nyan. Meuseu kamoe ureuëng agam na peuet boh peurumoh lagée nyan, paneuk, panyang, tumbon, pijuet. Nyan ban peuet boh na manfaat hikmah lam rumoh tangga. Meuseu na aneuk miet imeu'en layang, ha? Meusangkot layang bak bak limeng, bak limeng nyan hana that manyang, hana that paneuk. Tapi meunyoe taék han trok tacok. Geukheun lé lakoe geuh, "Ho peurumoh phon, peue na bang?" Tacok siat layang aneuk miet meusangkot icong bak limeng. "Pakon?" "Peurumoh phon panyang, dua goe geugrôp ka meuteumé." Kadang hai mi meutuwah peurumoh paneuk, rumoh geutanyoe keunan teumpat seumanoe manyét. Ha, bak geuduek lakoe rhot HP u yup, geukheun bak nyang paneuk ka lôn kah, kah ék keuh. Cok HP lôn that. Jeuet. Man nyang tumbon ho geumé teungku, kadang lakoe tukang tulak mata meu-ueh di blang, peurumoh geuh tukang seumula bak gob, hana rangkang geukheun bak peurumoh ka duek kah keuh, dulu likot ka padok mata uroe. Nyang tumbon, ma nyang pijuet teungku ho tapakai, nyang pijuet nyang model nyang meu'en-meu'en. Jak u Langsa, jak u Aceh Selatan, jak u Banda Aceh, peuék teumonda, peuék teumonda. Pakon nyang tamé nyang pijuet? Nyang biasa nyang pijuet nyoe hana le asoe, meunyoe hana le asoe, hana geuhon honda, hana le habéh minyeuk. Hemat minyeuk. Ci neubayangkan meunyoe peuet droe peurumoh, kan masya Allah udeb rumoh tangga aman. Nyang keujeuet, ureueng inong kamoe piléh-piléh, adak Nabi piléh-piléh. Kan? Dinuha, agama. Maluha, hartanya. Nasabuha, keluarganya. Jamaluha, kecantikannya. Nyang keujeuet ureueng inong macam-macam. Lagèe kheun agama Aceh. Dalam udeb nyoe le tan harapan, geutanyoe saban na cita-cita. Nyang gohlom kawen bèk preh harakan, laju beurijang meurumoh tangga. Han sép jeulamé nyan kon alasan, asai mak tuan beu-ék tagoda. Tarayu beugöt haba takarang, mangat preh rakan jeulamé gata. Nyoe tameukawen ngon inong ceudah, geutanyoe susah ramé gob hawa. Nyoe tameukawen ngon inong tari, gincu geubibi han ék tapeuna. Nyoe tameukawen ngon inong tumbon, honda meuayôn tajak u Banda. Nyoe tameukawen ngon inong pijuet, ah watèe tauet tuleueng teuraba. Nyoe tameukawen ngon inong putéh, bacut meucureh parot bèe raya. Nyoe tameukawen ngon inong hitam, taba u peukan malèe teuh raya. Nyoe tameukawen ngon inong jahat, hana beureukat lam rumoh tangga. Nyoe tameukawen ngon inong jalang, ah watèe malam mita beulanja. Nyoe tameukawen ngon ibu guru, kadang jeuet keu babu lam rumoh tangga. Nyoe tameukawen ngon aneuk teungku, modal kulhu tabaca doa. Nyoe tameukawen ngon inong klaprit, hék bak tamarit tapeugah haba. Nyoe tameukawen ngon inong janda, stamina beuteuga bak jumpoh tiga. Macam-macam versi ureueng inong. Salehah. Beudôh lakoe geuék RBT. Geucok honda teumarék RBT, meurumpok sewa, sewa pih geuhon lagoe na 200 kilo, dua goe geusa honda putôh renti. Geuwoe rumoh. Watèe geuwoe rumoh, tangieng geutanyoe taeu rot jeundela, tasilak jeundela. Buka, inong peue takheun? Silak. Silak jeundela. Silak. Bahasa Aceh, silak jeundela, salop jeundela, lop jeundela, buka jeundela, geudam jeundela, pukiek jeundela. Nah, dong deungoe kan? Ha, ureueng Aceh. Bahasa Aceh unik ku. Kalau bahasa Indo, ya. Nyoe bahasa Aceh, ini bahasa Indonesia. Jéh bahasa Aceh, itu bahasa Indonesia. Nyan bahasa Aceh, bahasa Indonesia apa? Hana. Meunoe basa Aceh, begini bahasa Indonesia. Meudeh basa Aceh, begitu bahasa Indonesia. Meunan basa Aceh, bahasa Indonesia peue? Hana kan? Keunoe basa Aceh, ke sini bahasa Indonesia. Keudeh basa Aceh, ke situ bahasa Indonesia. Keunan basa Aceh, bahasa Indonesia peue? Hana. Aceh unik. Ya kan? Ada makanan di Aceh kan hayeue-hayeue dah kan? Geutanyoe di gampông Keurakau nyoe nyang tapajoh tapeugét dari teupeung warna ijo dudoe taku u taplé ujih u ateueh ada ijo-ijo bulat-bulat bui keunan. Ha, boh roro meunan kan? Gampông Teungku ujih pa ai caleue boh duek beudôh ulah. Ilong ureueng nyan rah tu uet. Kutanyong, pakon keuh boh duek beudôh? Nyang tom tadeungoe pi bahasa droeneuh. Geupeugah Teungku watée kamoe tabon iduek watée masak ié beudôh. Timu kan nyoe boh duek beudôh. Ha? Na cit ureueng kheun boh meucrot, ha? Watée tapajoh, ipo luwa. Geutanyoe beungoh uroe raya meunyoe hana keunong timphan tan meurasa. Jadi timphan kheun. Ha, daerah Tawangsa, Aceh Selatan, lipék. Lôn tanyong pakon keu lipék, watée peugah pék-pék. Geutanyoe pakon takheun timphan, mungken watée tapeugah taduek timphan. Cuman han mungken takheun kueh timphan sama that lagée taduek, tabalek timphan. Ha, keunoe, ha. Kan ada nan gampông di Aceh kan unik-unik, nan kalon dari ilani geutanyoe bak Facebook. 32 boh gampông terunik di Aceh. Nomor 1, Abeuk Geulanteue. Nyan gampông lôn, ha, kecamatan lôn, Abeuk Geulanteue. Nyan seulama cit gampông nyan dua droe baru maté ureueng intat Geulanteue. Ya, kenapa? Nyan iyup nyan Bukit Dara Baru, daerah Pantai Labu, u ateueh barôh. Meunyoe tajak gampông Teungku Wahid Walang Cut, gampông Geudham. Lewat Geudham tawoe keudeh u Opak, woe Aceh Teumieng, gampông Péh-Péh. Ideh péh na Geudham. Di antara Arakundo ngon Simpang Udim na saboh gampông Matang Kumbang. Bak teungoh-teungoh nyan na keudè Landôk. Ah, tapike keudè Landôk peubuet inan. Peue geumeulum, rupa jih gampông Meulum di Samalanga. Ci neubayang meunyoe keunong dakwah di Samalanga gampông nyan, kiban keu penghormatan. Yang mulia, yang terhormat kepada Geuchik Meulum. Hai gampông. Yang terhormat kepada imum gampông Meulum. Yang berundang yang terhormat Abi Dayah Meulum, pemuda Meulum, atau gampông Meulum. Ma ureueng nyang ka geumeulum deungon ku dakwah peubuet lé. Ka Meulum jih lah. Na saboh teuk daerah Jeunieb. Gampông, peue nyan? Oh, maka tuwoe lôn. Lheueh. Gampông Lheueh. Jadi, keujadian jameun ureueng Pantai Labu, woe gampông nyan ureueng meuninggai. Geudong geudeh bak terminal Pantai Labu, itanyong lé ureueng, "Pat neuwoe?" "Lôn woe bak ureueng meuninggai." "Di pat?" "Di Lheueh." Di ureueng nyang tanyong hana fokus. Hantom tadeungoe ureueng maté di Lheueh, biasa di tanoh. Pat neuwoe di Lheueh? Beutôi hai di Lheueh deh. Bèk neumeudawa, pane jeuet ureueng maté di Lheueh? Di Lheueh. Karena penasaran geuék moto jumbo geutreun bak terminal Jeunieb, ya intat lom bak SBT, na intat lom that bak ureueng maté di Lheueh. Di SBT nyan awak gampông, jiintat yue trok u rumoh. Trok i u rumoh, geubeuet saleuem keu po rumoh. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Lôn neuk jak bak ureueng maté di Lheueh pat." Hana lé lôn ka geumé ureueng watèe ka geuseumiuk. Oh, kan di seumiuk. I Lheueh jih, i Lheueh. Gara-gara salah embong. Ya? Di ureueng inong nyan geusilak jeulaih, geusalop jeulaih, geupukiak jeulaih. Ha, bahasa Aceh, bahasa Aceh lé dah. Bang geukalon, "Ya Allah, lakoe lôn mata sot lôn geubuang." Hai mana tasot geujak jaroe kosong, buang jaroe kosong, mata sot nyan geuh. Nyan bèk, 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 saba. Preh dua rumoh, peuduek bak kursi tanyong, "Bang, pakon bang hana neubuang sapeue uroe nyoe?" Geujaweueb lé lakoe tanyoe, "Dik, nafakah gata uroe nyoe lôn meuhutang. Hana raseuki geubri lé Allah, lôn useuha na ranté honda ka putôh, Dik." Tajaweueb di tanyoe tagusuek bak kudok, tagusuek bak dada, "Saba, Bang, saba. Ka lheueh geubi baroe lé Allah, hana geubi uroe nyoe saba, geuganda pahala lé Allah singoh beungoh lom. Hana péng lam kéh droeneuh, Bang, na lam kéh gob." Kira kau mana cok dah kau, "Bèk, itam bang tu. Bah inan keuneuk lam kéh gob." Bang, na tingat na beuklam neujak lam seupôt maté lampu meugileue ék leumo. Kadang-kadang teuma leumo meugileue ék droeneuh. Meutuka-tuka. Man peue tapajoh bu uroe nyoe, Bang, urusan droeneuh, luho ka trok, beudôh nyang manoe seumbahyang. Urusan makanan pulang keu lôn tuan. Tajak ju tanyoe, tajak u lampôh droe, tajingeuk peue ôn, peue na ôn ubi, kadang hana ubi, na ôn peue-peue nyang mungken lah. Oh, rumpun kan? Oh, peue-peue nyang mungken lah lam lampôh teuh. Hana nyan tamita je, nyang penting beuna kuah uroe nyoe. Lheueh tacok ata nyan, tacok u, taphok, taku, lheueh taku ka siap segera. Tahôi lakoe teuh bang, beudôh bang tapajoh bu cot uroe bersama-sama. Duek lakoe di hadapan tanyoe, taduek tanyoe inoe, aneuk wie-wie uneuen, bang, buka tutup sangi. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ban geukalon bu mantong masab, pane breuh nyoe, nyoe made in Thailand, bang. U Thailand jak mita breuh, bang. Ah, lam beulangong nyan hi kuah kuneng, ya? Kuah leumak, ya? Ah, nyoe, bang, kuah leumak. Nyan, peue gulai? Bang, kalau kukalon lam lampôh dumpeue hana, nyang na mudah lam lampôh tanyoe ong geurundong. Jadi, nyan ong geurundong. Nyan laju péh, bang. Nyan, bang, lheueh lôn ku bunoe, nyan keureumoh. Hai keureumoh keupeue? Mangat, bang, kalau kuboh masakong ngaji ngon mutu, ha. Ka keuh duda taboh ju. Watèe tacok ureueng pun ikalon lé kaméng apa nyang takée pajoh. Ikheun lé kaméng, ka jatah ata geuh nyan payoh geutanyoe. Ka keuh cok boh teuk, boh bu, cok keurundong peuduek ateueh bu, cok keureumoh peuduek ateueh keurundong, tabuliek-buliek ubé nyoe. Takheun bak lakoe teuh, "Bang, buka mulutmu, biar aku culok bu teuh keurabée ku." Geupajoh lé lakoe geupeunyum-peunyum, ong keurundong ka ipeugah keu kaméng uroe nyoe. Nyang peureulèe peugah peue? Ureueng sampoe rumoh hai teupeue tanyoe sapeue tanda geupeue lé suami. Pakon? Cara macam-macam bak geutanyoe. Asal geutanyoe beusaba, beujeuet istri nyang saleh, salehah. Begitulah salehah Halimatus Sa'diyah. Ka keuh seutôt teuh, seutôt rumoh, seutôt, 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 hana meusaboh pih. Dudoe geukalon na saboh rumoh meucahya putéh u luwa. Geukheun bak lakoe geuh, "Bang, pajan an kana PLN gampông nyoe?" Geukalon taloe hana, bri lakoe mungken kon PLN, nyan kadang na musén genset di udeb. Geujak jingeuet, geujak wét-wét, hana bang genset. Cit, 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 tok, tok pintoe. Halo? Soe dalam? Lôn keuneuk ureueng dalam. Soe luwa? Lôn Halimatus Sa'diyah dari Bani Sa'ad. Peubuet keunoe. Kamoe reuncana jak mita aneuk miet untuk puwoe keudéh u Bani Sa'ad, kamoe peulara dan kamoe teurimong upah. Padub nyang neubi meunurot lah eunteuk, tawar-menawar. Geubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe rumoh Rasulullah, dibeudôh cahya nyang na lam rumoh Nabi sampoe tumbôh u luwa, sehingga silaulah mata Halimatus Sa'diyah watèe geupandang cahya. Watèe troh u dalam rumoh, geutamong geuduek, geukalon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teungoh geutingku lé mak geuh. Aminah, nyang meunoe geutingku. Ya, geubiasa geuron tingku. Syukur dah na nyang main miet. Ya, apa lagi nyang tingku? Ya, apa tengok tingku? Nyang bajèe kuneng jilbab pink. Watèe geutingku aneuk miet, geumat lé mak Nabi Muhammad, jaroe wie geupeuduek bak kudok, jaroe uneuen geupeuduek bak punggong. Nyang lagèe ron tingku lawét nyoe. Natan neubalek punggong watèe ulèe u yup. Hana, na pun balek ya, itu buet eh labah neujua. Pakon Teungku mengisyarahkan peue makna tingku aneuk meunan? Nabi Muhammad geutingku lé mak geuh nyan asal mula tingku aneuk meunan mak geuh. Peue makna? Watèe mak Nabi geupeuduek jaroe wie bak kudok Nabi Muhammad geutingku geupangku meunoe, meuheuet, artinya Nabi Muhammad menjadi rasul akhir zaman dan Muhammad menjadi pemimpin dunia dan akhirat. Nyang keujeuet watèe tanyoe tapeuduek jaroe wie bak kudok aneuk, meuheuet di mak bahwa aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang bèk jeuet keu pancuri, bèk jeuet keu peurampok. Na inoe hawa aneuk jeuet peurampok? Hana. Maka meuheuet aneuk beusukses. Itu yang pertama. Pakon tapeuduek jaroe uneuen bak punggong, punggong tôb malèe. Aib. Yang namanya ibu dan ayah, yang namanya orang tua mampu menutupi aib aneuk. Na uroe nyoe hai mak meutuwah sidroe ureueng syik han jeuet peugah nyan aneuk geuh. Pakon di aneuk han akui nyan mak jih. Sehingga geusom, som, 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 bèk malèe aneuk geututupi bahwa lôn kon nyan mak jih. Malèe aneuk. Maka meunyoe dub-dub nan ureueng syik uroe nyoe han jitông lé aneuk, beuribu kali tajak umrah, beuribu kali tajak haji, beuribu kali tabi bu fakir ngon miskin, tasantuni aneuk yatim, han hase tatamong syurga. Ridha Allah bak ridha kedua orang tua, murka Allah pada murka kedua orang tua. Nyang keulhèe, pakon tatingku aneuk tapeukrab bak dada. Artinya, hubungan anak dengan ibu lebih dekat daripada hubungan anak dengan, pakon teungku toe mak ngon aneuk, sibuleuen ubé preuk, 2 buleuen ubé bijéh lada, 3 buleuen ka meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia, 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen meutijik bulèe roma, 7 buleuen meuputa-puta, 8 buleuen di pintoe arah, 9 buleuen budak lahé u donya. 9 buleuen meujampu deungon tuboh tanyoe. Maka bak ureueng syik na limong boh ié nyang han ék taboh yum lé tanyoe aneuk. Nyang peurtama, ié mata nyang jiro bak mata geuklik kareuna seunang geukalon aneuk ka sukses. Nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. apabila tanyoe tamong nuraka, ngon ié nyan geucui apui nuraka. Nyang keudua nyang hak ék talakée amphon bak Allah, ié mata nyang geumo lé ureuëng syiek geukalon aneuëk daruhaka, hana lé jiboh yum ureuëng syiek bagaimana peujuangan ureuëng syiek yoh awai. Nyan ié mata nyan geugantoe keu apui nuraka singoh lam nuraka geugantoe ié ureuëng syiek teuh nyang ié mata nyan geutot geutanyoe. Nyang keulhée ié tuban nyang na lam pruet aneuëk, lam pruet mak teuh. Watée tanyoe tameungandong aneuëk, ureuëng inong sikureueng buleuen hana meuhaid, nyan ié tuban nyan tajieb tanyoe sama-sama yoh mantong na lam pruet ureuëng syiek teuh. Nyang keupeuet ié susu nyang tajieb seulama 2 thon beuturot-turot, ngon ié susu nyan badan tanyoe sehat dan beuteunaga. Nyang keulimong nyang hak ék taboh yum ié bak ureuëng syiek, ié ruôh mak, ié ruôh yah, bak geupeulara, bak geuplah badan geuh, ipeuruôh ban saboh badan, geupeuseulamat aneuëk meulahirkan dalam sehat wal afi. Lhée. Nyang keupeuet, watée sidroe ureuëng syiek geutingku aneuëk geubi bu, bi makanan. Geujak u keudée geubloe pisang bu ié. Ngat meusapat jih na ié, pisang-pisang bu ié kana dalam bu-bu kana. Bloe ju pisang bu ié saboh nyan na péh bu lé ngon ié kana lhée macam. Lheueh geupéh pisang bu ié nyan, geubulit-bulit ubinoe. Sira geubulit-bulit geusuleueng lam babah aneuëk. Sira geusuleueng lam babah aneuëk, geuhah babah droe. Ak, ak. Ha. Na tom hah babah. Ha. Peue makna hah babah mak watée geusuleueng bu keu aneuëk? Artinya, ibu mampu menahan lapar, nyang penting aneuëk bék piep. Sidroe mak geuseumeurah bak gob, geutumpah bak gob, geuseumula bak gob, ibi mi saboh bungkôh. Na aneuëk geudua boh droe, dua droe i rumoh. Han geupajoh sidroe geudeh idang geupuwoe u rumoh geujok keu aneuëk. Teungoh ipajoh-pajoh lé aneuëk, itanyong lé aneuëk nyang tuha, "Mak, droen ka lheueh neupajoh mi?" "Ka lheueh," aneuëk meutuwah ideh idang. Rupa jih hana geupajoh, geumeusulet ngon aneuëk. Pakon? Meunyoe geupeugah golom geupajoh, iweuek lé aneuëk bacut sapo. Watée ka meuweuek keu geutanyoe, dit keu aneuëk, han troe aneuëk. Begitulah cinta orang tua kepada anak. Nyang keulimong, neupeudong rumoh. Watée ka lheueh meukawen ngon ureuëng agam geupeudong rumoh, sama-sama berusaha teudonglah rumoh bata. Lhée kama, dua boh kama. Lahé aneuëk inong, lahé aneuëk agam. Rayeuk aneuëk inong, rayeuk aneuëk agam. Kama keu taéh geutanyoe watée tanyoe ngon lakoe. Takala preh linto aneuëk, takala preh dara barô aneuëk. Kama nyang tanyoe éh tajok keu aneuëk, beutôi peue salah? Meunyoe singoh neuduek sajan aneuëk, kaya aneuëk, kama keu peue kama likot ijok keudroe aneuëk. Ha, jok lom. Balah, ha. Golom na lam cerita uroe nyoe sidroe ureuëng chik bak kama keu ipeuduek, teutap kama likot. Maka dalam Islam tidak ada kalimat balah jasa ureuëng chik. Hana lam Islam. Nyang na pengabdian demi pengabdian. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, saboh cerita masa Ashabul Kahfi. Sidroe pemuda lahé bak sidroe ureuëng inong nyang cidra. Cidra fisik, cidra mental. Ureuëng inong nyan meukawen ngon sidroe ureuëng agam nyang buta mata, sehingga hamil dia, melahirkan seorang anak laki-laki. Ureuëng inong nyan, mak nyan dalam keadaan lumpuh jaroe, lumpuh gaki. Nyang na fungsi sagai mata, lidah ngon punyueng. Jaroe gaki tidak bisa apa-apa. Lahé sidroe aneuëk agam, nyang peulara aneuëk agam nyan adalah adék geuh nyang inong. Artinya mak cék jih. Sampai usia 15 thon, watée aneuëk miet nyan ka ituri mak jih, ka ituri keadaan mak jih lumpuh, mak jih, jih nyang teumanoe. Watée suleueng bu, jih nyang péh. Watée gantoe bajée, jih nyang cok bajée kusok. Watée ho geuneuk jak-jak, ipeugét saboh keuranjang, ipulop mak jih dalam keuranjang nyan, jimé ho nyang jijak. Artinya, nyang hak jiteumeung lé aneuëk nyan bak mak jih, geuteumeung lé mak jih watée aneuëk miet nyan ka raya. Padub treb Teungku, dari umu 15 thon sampai umu 30 thon, 15 thon aneuëk nyan ikhadam ureuëng chik. Saboh uroe mak meutuwah aneuëk muda nyan sakét nazak. Ban sigom ureuëng nyang turi jih disaksikan bahwa pemuda nyoe beutôi-beutôi khadam keu mak. Tatkala teuéh teutika mak beudôh ureuëng jak pintat bahasa tanyoe. Geuyue kheun kalimah-kalimah, "La ilaha illallah." Ya, umpama. Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "La, la, la." Meunyoe bahasa tanyoe, "Han kutem, han kutem, han kutem." Teukeujot ureuëng, masa nyan tayue kheun nyan hai teuh. Geukheun sigoe teuk, "La ilaha illallah." Ijih raya lom, "La, la, la, han kutem, han kutem." Ureuëng meuteumakot teuk, gundah geulisah, takot han seulamat iman. Geubeudôh sidroe ureuëng ka peugah hai, mak jih dipat lam kama han geujeuet teubiet, kana dalam keuadaan geukalon aneuëk weueh geuh han geujeuet teubiet. Peugah, teubiet mak jih peuduek sampéng aneuëk, aneuëk han jitem keu kalimah nyoe, paki nyoe. Geubeudôh ureuëng ramé-ramé geutingku mak geupeuduek. Deungon idin Allah Subhanahu wa Taala geubeuet saleuem lé mak keu aneuëk. "Assalamualaikum aneuëk lôn." Geupeupuléh lé Allah aneuëk muda nyang teungoh nazak bunoe. Nam teuduek, "Waalaikumsalam ibunda." Geuceurita teuk aneuëk meutuwah, geupeugah lé ureuëng nyoe watée gata geupintat kalimat suci pakon han katem kheun, pakon katulak aneuëk. Ijaweueb lé aneuëk nyan, "Mak, kaum muslimin dan muslimat, wallah, wallah, demi Allah, dalam keuadaan lôn teuéh nazak tatkala lôn tuan geuneuk tarek nyawöng lé malaikat Izrail." Troh dua droe malaikat hamba Allah, geumé 10 droe budiadari wiyu-wiyu neun cukôp lagak. Geukheun lé malaikat rahmat, "Wahai aneuëk muda, Allah geutitép saleuem keu gata." Meusoe-soe ureuëng meurumpok saleuem Allah. Lôn tanyong, "Apa hajat keudatanganmu, wahai malaikat Allah?" Geujaweueb lé malaikat nyan, "Keudatangan lôn, hai aneuëk muda, Allah geuyue mé 10 droe budiadari." Lôn tanyong, nyan lam alam nazak, alam laén sigohlom jih meuninggai donya. Keupeue budiadari nyan? Allah geukirém 10 droe budiadari sebagai istrimu dalam syurga Allah. Ditanyong lé aneuëk muda nyan, "Apa sabab Allah geukirém 10 droe budiadari keu lôn?" "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah geubloe daripada ureuëng mukmin jiwa mereka, harga mereka, bi anna lahumul jannah, geugantoe ngon syurga. Allah geubloe harta gata. Gata han tapajoh makanan meunyoe mak teuh hana geupajoh ilée. Gata han tapajoh ilée makanan meunyoe mak teuh gohlom troe. Pakaian nyang tasôk lé gata gohlom ilée tasôk meunyoe mak teuh gohlom takalon. I gata han teungeut malam ilée meunyoe gohlom takalon mak teuh gohlom teungeut. Gata han ilée tajak ho laén meunyoe ureuëng syik gata gohlom abéh talakukan khadam. Allah geubloe jiwa gata, Allah geubloe harta gata, bi anna lahumul jannah, ngon syurga. Nyoe budiadari geukirém lé Allah keu gata, keu peurumoh gata lam syurga. Tatem peue han? Lôn jaweueb mak, han lôn tem. Watée lôn jaweueb han lôn tem hai mak, barangkali mupok deungon ureuëng nyoe geupeucap syahadat ulôn tuan. Kon han lôn tem kheun kalimah suci, tapi han lôn tem meukawen ngon 10 droe budiadari. Ubena ureuëng teuceungang. Geuro ie mata geusaksikan beunarlah kuasa Allah geubalah keupada aneuëk. Geujaweueb lé mak, "Aneuëk meutuwah, watée lôn kandong gata meutuwah, lôn dalam keuadaan lumpuh. Watée gata ka lahé aneuëk meutuwah, gohlom tateumé rasa kasih sayang lôn. Hantom peunah lôn seumanoe gata, hantom peunah lôn péh bu lôn suleueng keu gata. Watée gata sakét ék kon lôn nyang rhah, watée gata hawa lôn timang-timang, lôn hanjeuet lôn timang gata. Tapi watée gata umu 15 thon aneuëk meutuwah, lôn tatingku, lôn tabi bu, lôn taseumanoe, lôn tapeusôk bajée nyang hak droe keu gata, tapi tabi hak keu lôn. Allah geutueng ibadat gata, Allah geujok gata budiadari. Hai aneuëk meutuwah, wallah, wallah, tallah, demi Allah, aku ridha engkau menikah dengan 10 budiadari." Ka ridha ureuëng syik. Aneuëk muda nyan han item meukawen meunyoe gohlom na idin ureuëng syik. Uroe nyan geupeuidin lé ureuëng syik. Teuéh aneuëk muda nyan meuninggai woe bak Allah deungon 10 droe budiada. Begitu besar cintanya ureuëng syik kepada aneuëk, geubalah lé Allah budiadari. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Geukalon mak Nabi teungoh geutingku Rasulullah, geukheun lé Halimatus Sa'diyah, "Hai, soe nan droeneuh?" "Aminah." "Lôn, lôn nyak cok aneuëk miet nyan lôn peulara keu Bani Sa'ad, eungkoh padub nyang neubi lôn tueng." Geujaweueb lé mak Nabi Muhammad, "Si nyak nyoe yatim lam kandongan, meuninggai yah limong, yatim lam kandongan nyang na geukeubah, yaitu sidroe jariah limong boh unta. Nyoe pat di sampéng lôn jariah jih. Hana harta laén seulaén limong boh unta. Limong boh unta ka lôn peubloe bacut-bacut lôn pajoh seuhari-hari seulama 9 buleuen. Meunyoe tatem cok si nyak lôn nyoe, bak lôn hana upah, bak lôn hana bayeue, kana sapeue tan na geukeubah lé suami lôn." Geukheun lé Halimatus Sa'diyah geumusyawarah ngon lakoe, "Pakriban lakoe, hana sapeue na. Tapi óh lôn kalon rupa si nyak nyan galak lôn. Tari that-that, tampan that-that, hantom takalon ruman jih, hantom takalon ruman aneuëk nyak nyan." Geukheun lé lakoe, "Ci katanyong bak ureuëng inong nyan, soe nan aneuëk nyan." Beudôh Halimatus Sa'diyah geukheun, "Aminah, Aneuk droeneuh soe neuboh nan?" Geujaweueb lé mak Nabi Muhammad, "Muhammad." Watée geukalon, watée geudeungoe kalimat Muhammad, seunang hati bandua Halimatus Sa'diyah ngon lakoe geuh. Geucok keusimpulan, "Wahai Aminah, keu eungkoh kuupah atawa keu eungkoh lôn peulara aneuk droeneuh seb ngon nama Muhammad lôn peupri." Seunang hati watée lôn deungoe kalimat Muhammad. Nyan teungku, nan mantong jeuet keu rahmatan lil alamin sampai pre eungkoh jaga Nabi. Geupuwoe laju keudeh hai mak meutuwah. Oh, na bacut teuk, geubi mom susu, geubi susu. Sebahagian ada yang berpendapat 11 mom hana. Geusuleueng rot noe, Nabi Muhammad rot hana geutageh. Geupeuduek rot noe, geutageh rot noe, sehingga kali ketiga tumbuhlah yang kali kedua. Geujeungeuk lé lakoe geuh, alhamdulillah. Ka na dua boh. Geupeuék ateueh keuleudée capiek bunoe. Di keuleudée capiek watée geupeuék Nabi Muhammad capiek-capiek bulée. Geukheun bak lakoe geuh, "Bang, oh, hana lé capiek keuleudée tanyoe, neuék rot-rot keunoe." Geuék geuh nyan, geuh nyan lakoe jipuplueng lé keuleudée leubeh bak Avanza puplueng. Puplueng. Ilewat saboh perkebunan nyang na bak kurma di dalam. Ka maté-maté, geulewat Nabi Muhammad nyan bak kurma timoh lagée that ié muboh. Geulewat seukumpulan ureuëng meuantri geucrông ié mon ubé raya ié jidit. Geulewat Nabi Muhammad peuet ngon keuleudée bunoe ipeupo ié ureuëng-ureuëng seunang. Nyan gohlom jeuet keu rasul. Lahé Nabi Muhammad lewat mantong rahmatan lil alam. Subhanallah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Suri teuladan Rasulullah nyang uroe nyoe cukup treb ka geutanyoe kadang-kadang hana taturi. Maka watée geutanyoe hana taturi Nabi Muhammad, maka geutanyoe benci keu Nabi. Keubukti, kok ramé ka ureuëng-ureuëng beungéh keu Rasulullah, karena mereka tidak mengenal siapa Nabi Muhammad, apa pekerjaan beliau, peue pengorbanan beliau, yoh masa awai mantong geumeuudeb sajan Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali radhiyallahu anhum. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, lahirlah Rasulullah bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal thon Fil. Meunyoe ikheun lé Asiah Jamil, "Mari oh mari, mari baca salawat Nabi, mari oh mari, mari baca salawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat." 12 Rabiul Awal, Allah, Allah, lahir junjungan Nabi mulia di kota Mekah kelahirannya, serta Abdullah ayah Aminah bunda di masa thon Fil, yakni thon gajah, masa Abraha jijak prang kuta, jineupeuhanco Ka'bah Baitullah, Allah neubalah maté semua. Thon gajah. Artinya, nah, deungoe cerita. Penutup. Raja Abrahah tinggal di Yaman. Yaman nyan teumpat ijak beuet i Farhan lawét nyoe. Putéh-putéh Wahabi na inan, tapi na cit hana Wahabi inan. Contoh lagée Habib nyang uroe nyoe takalon bak video. Bak saboh kota Yaman na saboh mon beuruhut. Nyan bak ureuëng Maroko na geupeuleueh ié-ié nyang meukroh tueng utoe, salah satu nyan mon beuruhut. Inan meusapat jén-jén bak mon beuruhut. Na sebagian ulama berpendapat bak mon beuruhut nyan geukeubah roh-roh ureuëng nyang maksiat. Inan geuilanya, inan geupoh lé malaikat. Tapi kon nyan peureulée peugah. Di Yaman ada seorang raja namanya Abrahah. Di Yaman terkenal dengan banyak batu marmar. Karena ureuëng nyan kaya ngon batée marmar. Icok batée marmar ubé raya, ituléh ateueh batée. Meunyoe ngon basa Aceh leubeh kureueng meunoe. Kepada penguasa kota Mekah, nyoe batée marmar lôn kirém keu gata sebagai sampel untuk gata taubah Ka'bah deungon batée nyoe ngak lagak Ka'bah, ngak meucahya Ka'bah, ngak bersinar Ka'bah. Ikirém keudeh bak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib seorang penguasa bangsa Quraisy yang termulia. Geubaca tulisan nyan, geuumum bak ureuëng ramé-ramé, ban bandum tersinggung karena Ka'bah itu adalah yang geupeugah lé Nabi Ibrahim, Nabi Ismail alaihissalam, kiblat umat manusia. Karena tersinggung beudôh ureuëng nyang paleng batat lam kawan geucok èe unta geupeuduek ateueh batée marmar. Ban jeuet ka na èe unta nyoe soe peuduek hom, boyak peuduek saboh-saboh, meupeuduek ateueh saboh-saboh. Beuria èe unta, geubalot, geubungkôh lagée kado. Geujok bak ureuëng èe unta bunoe, nyoe ka puwoe keu raja kah that, ka jok ikeue jih. Trok ikeue raja Yaman, Raja Abrahah ban jibuka èe unta. Oh, subhanallah, beuria èe unta. Beungéh raja. Karena beungéh jipeugah pengumuman nyang ka asai mula jak phok Ka'bah. Pengumuman ditujukan kepada seluruh bala tentara, persiapkan senjata, persiapkan kuda, persiapkan unta, persiapkan gajah. Singoh beungoh tanyoe tajak u kota Mekah, tajak phok Ka'bah. Mereka telah menghina kerajaan kita dengan mengirim setumpuk tai unta. Inoe kana céh unta, keupeue jak kirém bak idéh? Beungéh raja. Ka singoh beungoh ubena teuntara, sôk pakaian, mé tombak, mé seunjata, mé musoh, macam-macam mé. Ék ateueh kuda, ék ateueh unta, ék ateueh gajah. Mé tu jak malam jak. Ah watée ka beungoh, na lamiet Abdul Muthalib teungoh geupeulara unta Abdul Muthalib 420 boh. Jih ikalon ureuëng kok ramé 2200 droe ureuëng. Oh, ma payah taplueng. Watée iplueng tuan ikôt unta, jak meurumpok ngon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, lapor tuan. Ada apa? Saya lihat ada segerombolan kelompok tentara-tentara Abrahah sang meurot hi jak keunoe rayeuk masalah. Jadi, nyan keuh lôn lapor bak droen. Boh ka, unta lôn pat ka keubah. Oh, ka paloe ka tinggai idéh, nyan ka icok lé awaknyan. Jak cok balek. Beudôh jak keunoe jak lakée, hai bi lé Abrahah. Meunyoe peureulée jak cok unta, cok, hôi poi. Geubeudôh Abu Thalib jak meurumpok ngon Abrahah. Geutanyong, "Keupeue ka cok unta lôn, Ayah? Tujuan awak kah keunoe peue buet?" Ijaweueb lé Abrahah, "Kamoe reuncana keuneuk phok Ka'bah." Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Meunyoe Ka'bah keuneuk phok, keupeue ka cok unta lôn? Pulang unta lôn." Rupa jih pulang. Ya, gata Abrahah. Ka lagée tanyoe jeumai seutôt bak maé manok-manok sia cok. Abrahah hana, kon nyan peureulée. Ah, cok pulang, cok pulang, cok pulang. Itanyong lé Abrahah, "Hai Abdul Muthalib, engkau kan penguasa di kota Mekah. Hendak kedatangan kami kemari ingin menghancurkan Ka'bah, tetapi kenapa unta engkau yang kau selamatkan?" Geujaweueb lé Abdul Muthalib dengan bijaksana, "Unta ata lôn, Ka'bah milék Tuhan lôn. Aku yang mampu menyelamatkan hartaku, biarkan Ka'bah yang diselamatkan oleh Tuhanku, Tuhan Musa, Tuhan Harun, Tuhan Isa." Meugeutar Abrahah. Beudôh Muthalib puwoe unta droe geuh. Singoh beungoh hai mi meutuwah, langsong ibi peuman kali keuluwa. Beudôh beurangkat. Binatang nyang na jih unta, binatang nyang nama jih kuda, binatang nyang nama jih gajah, han item beudôh. Pakon? Dihormati Ka'bah, karena Ka'bah kiblatnya manusia. Han item beudôh, jipoh. Iték-ték, icok parang, jicang-cang. Geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, sah bak unta, sah bak kuda, sah bak gajah, yue beudôh, yue beudôh." Awaknyan teuzalimi, dicang-cang lé awak kafé. Barô ibeudôh. Sangat patuh binatang. Beudôh Abdul Muthalib bi peungumuman cit, "Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Tuhan nyang Esa, hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Tuhan nyang Isa, beudôh tanyoe ramé-ramé ék u gunong meudoa agar Ka'bah seulamat." Meunan treun Raja Abrahah, fa arsala 'alaihim thairan ababil. Allah geu-utus seukelompok burung ababil keupada teuntra Abrahah. Lam kitab Zahirul Basim geubi cuntoh kiban hi burung ababil. Warna jih hitam, raya hana, ubit hana, sayeuepnya sangat lebar, gaki jih panyang, takue jih panyang, ukée jih raya-raya. Bak tieb-tieb saboh cicém ababil jimé lhée neuk aneuëk batée. Bak tieb-tieb sineuk aneuëk batée meutuléh nama-nama teuntra Abrahah. Geurhom lé Allah, geuyue rhom lé Allah bak cicém. Rhom ateueh teuntra-teuntra. Nyan aneuëk batée nyang ka na nan teuntra, iseutôt po nan. Rhot ateueh ulée, ruhueng ulée. Tumbôh u dada, ruhueng dada. Tumbôh u pruet, beukah pruet. Rhot keudeh u bumoe, italeuem balek lé tanoh. Sehingga ubena teuntra mandum maté ka'asfim ma'kul, seperti daun-daun dimakan oleh ulat. Tinggai dua droe teuk, ajudan Abrahah deungon Abrahah. Ikheun lé Abrahah, "Wahai ajudanku, pergilah engkau ke negeri Habsyi, sampaikan pesanku kepada Raja Najasyi agar mereka mengirim bala tentara agar Ka'bah hase taphok uroe nyoe." Kalon aneuk buah tanyoe ka abéh maté dum. Ibeudôh jih iplueng keudeh u nanggroe Habsyi. Di dalam peurjalanan geukheun lé Jibril bak saboh cicém ababil, "Ababil, gata hana teuho tiek keu nyoe?" "Iho, ka iplueng seutôt." lemparkan batu sijil di atas kepala ajudan Abrahah di hadapan Raja Habsyi. Idéh i Rom, maté di teumpat, tinggai Abrahah sira iwa u nanggroe Yaman. Allah geu-utus saboh ababil nyang paleng raya. Geurom aneuk batée, blah uneuen putôh jaroe uneuen, blah wie putôh jaroe wie, sehingga anco badan Abrahah di kota Yaman. Maka geupeunan thon nyan lahé Nabi Muhammad, geupeunan thon, seubeuna jih kon gajah. Masa Abrahah, cuman jikendarai gajah. Cuman ngat mudah seujarah, yaitu limé seukeulompok gajah-gajah nyang raya untuk phok Ka'bah. Allah geupeuseulamat Ka'bah nyang termulia sampai detik ini, sampai saat ini. Walau Islam hari ini dicaci, walau hari ini Islam dimaki, nyang ka lheueh geugambarkan lé Rasulullah, akhé jameun Islam lagée tabak, lagée makanan, lagée talam. Ubena ureuëng jak pajoh makanan, dari timu jak keunan, dari barat jak keunan, dari baroh jak keunan, dari gunong jak keunan. Cok BO-BO sapo. Inilah Islam pada akhir zaman. Dari idéh peuhanco Islam, dari inoe peuhanco Islam. Ubena keulompok ureuëng-ureuëng kafé teungoh diseurang Islam. Tinggai geutanyoe teuk, ureuëng-ureuëng muslim, ureuëng-ureuëng muttaqin, tapeutheun agama droe teuh, beumaté tanyoe dalam bak tapeutheun agama Allah. Mudah-mudahan peujuangan geutanyoe nyang ka lheueh tapeulaku dari phon lahé teuh dang-dang maté, dari bunoe beungoh sampai an malam nyoe beumeurumpok ridha Allah, beuneuakui lé Allah geutanyoe sebagai hamba nyang beriman dan bertakwa, beugeutueng geutanyoe lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat akhiruz zaman. Mudah-mudahan mi, Teungku nyang tuan muliakan, leubeh kureueng óh noe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Pat-pat na keusalahan dan keujanggalan, baik tutoe lôn tuan nyang gasa dan kurang sopan, atau pembicaraan lôn tuan nyang meulingkeue daripada batas ileumé, nyoe bukanlah keusengajaan, tapi keusalahan barangkali watée lôn beuet di dayah kadang-kadang teungeut bak bideueng nyan. Meunyoe na nyang salah, neutulông peurbaiki bak gurée-gurée geutanyoe beusama.